Minis na kaza, nhos ba ta djuda-nu share kel kel live li. Nu sta li ku nos konvidadu Zé Luís Martins, reprezentanti di Projetu Solidáriu Zé Luís, ki nu sta ben fala des 4 anu na koreria, 4 anu na luta, 4 anu di txeu dizafiu, di txeu Bon, salva vidas, dja nhos tudu algen konxe Zé Luís, sabe se prujetu ki ten. Oji e kaba di konplimenta 4 anu di izistensia. Zé Luís, mó ki sa ta xinti? E sinti ben. Antis di más, boa tardi. Más un bês, obrigadu pa es grandi oportunidadi di ben fala un poku di prujetu Zé Luís Solidáriu ki ta konpleta 4 anu tersa-fera, dia 2 di abril. Exatamente. Ta faze 4 anu. Más un bês, muitu obrigadu pa segunda vês ku sta da-nos oportunidadi di ben fala i partilha un poku di nos trabadju solidáriu. Porta di Black on White Studios sta sénpri abertu pa bo, Zé Luís. Obrigadu. N ta fla-u klaru i sénpri abertu pa bo. N staba, ki dia, N ka ta lenbra izatamenti, má simana ki pasa N staba duenti, korpu ka sa ta daba pa fazeba nada. N fika na kama la, N ka, N xinti febri, ma N fla nha mudjer pa kubri-m, tudu kila, N para N pensa, N fla si, odja, su ka tene bu saúdi, abo é ka nada, abo é ka ningen. Tudu kes otus kuzas di di mundu é tudu iluzon. Saúdi ki é primeru lugar. N imajina na bo. N fla si, odja trabadju ki Zé Luís sa ta faze. É un trabadju mutu, mutu inportanti pamodi sen saúdi nu ka nada. Verdadi. Nada ka ta ser fetu. I N sa da-u parabens pa kel prujetu ki bu kria li. Parabens i Deus ta da-u forsa i korajen pa bu kontinua ku el. pa txeu ténpu. Ki povus ki sa ta obi-nu na kaza e minis ki nu ta djunta mô, nu ta suporta Zé Luís ku se prujetu. Obrigadu irmon, obrigadu di kurason. Izatamenti. Zé Luís, konta-nu dizafius ki prujetu ten stadu ta infrenta nes 4 anu di izisténsia. E pa nu kumesa, nu sta di parabens, é ka só Zé Luís, mas sim Kabu Verdi, porque es prujetu El ten nha nomi, mas e prujetu é di Kabu Verdi, spesialmenti imigrantis li na Merka, i ki desdi 2020, abril 2020, ki N kria es prujetu, i imigrantis abrasa es prujetu. Anton es prujetu é é nos kabuverdianus ki ten amor i karinhu pa Kabu Verdi, pa es pesoas vulneráveis. Nes 4 anu ki nu konpleta ki prujetu Zé Luís Solidáriu konpleta ki paresi onten ki nu kria es prujetu ma dja la va I won't respond to that. E dja la va un 4 anu i dizafius é grandi dizafius é enormi tudu dia i maior dizafiu ki nu ten enkontradu au longu des 4 anu di nos perkursu é falta di asesu a saúdi. É kel maior difikuldadi, dizafius ki nu ten ki tudu pesoas na Kabu Verdi ta prokura prujetu Zé Luís. Ta prokura prujetu Zé Luís pa un sinplis óklus di vista, ta prokura Zé Luís prujetu Zé Luís pa un sinplis izami di TAC, pa un sinplis medikamentus, konsultas, ivakuasons nasionais, pur izenplu, Fogu ba Praia, Brava ba Praia, Maio ba Praia, pur kauza ka ten spesialistas na kes ilhas, i tanbe un maior défisi ki nu ten é ivakuasons internasionais. Nu sabe ma nos realidadi di nos terra, nu sabe realidadi di nos medisina, saúdi, ma maioria duensas ten ki ba pa Portugal i Nu sabe mo ki ta funciona sistema de evacuações, nu ta depende de Portugal, e te ki Portugal da vaga, a ver nu ta spera, ten pessoas ta spera 5, 10 anu pa ser evacuado. Então por isso ki maior desafios é kes pedido pa ba pa Senegal e Portugal. 5, 10 anu pa ser evacuado. E 2, 5, otu mas. E então é grande desafios ki Cabo Verde tem nes prusesu di evakuasons. I tanbe nu ten otus dizafius ki é abitason, nu ten txeu pesoas na Kabu Verdi ki ta mora má tetu ta kai, otu ka ten tetu, nton nu ten txeu pididus di abitason. Infelizmenti nu ka ta pode resolve. Bu ten vontadi enormi di podia da resposta. Ten vontadi enormi, tudu algen ki pidi pa mi un apoiu pa Pa más pesoas. Pa ajuda. Ma infelizmenti prujetu dipende di apoiu di algen. Nos pa nu ajuda es pesoas danu pa nos nu da. I tanbe en termus a nível skolaris, i N ta fala N tene uns un dotor nha frenti ki N fika spantadu. N ten ki fala ku idukason ma N tene un pesoa mutu altu na nha frenti. ta entrevista hoje pessoal na finista onde é kenha. Por exemplo, tem inúmeros pedidos de propinas em atraso, que é uma coisa que o projeto que te apoia. Nós na educação, por exemplo, nós te apoia com materiais escolares e nós te reforça a cantina escolar junto com o Ficaz. Infelizmente, nós tem pedidos de pessoas que têm esse certificado as atraso, as que tomam certificado, vai trabalho, bom, propinas em atraso. É uma coisa que você pensa, repensa, mo que pode fazer para bem ajudar e milhares de estudantes cabo-verdianos que têm propinas em atraso na universidades de Cabo Verde, que pode tomar diploma. É uma coisa que te doentiu, para uma estuda, bem filho pobre, vou fazer o sacrifício para estuda, mas infelizmente, vou termina, vou ter boa nota, mas vou tomar certificado para obter 6 meses, um ano, 2 anos de propina em atraso. Também não tem inúmeros pedidos, desafios na alimentação. E não tem suportar com cestas básicas, famílias, na domicílios e também instituições que trabalham ligado à alimentação. E não tem maiorias é mãe, que tem quatro, cinco filhos, mãe que é mãe, mãe que é pai, que está pondo teu problemas de falta de alimentação, cesta básica. E está dificultando o teu, porque nós temos que trabalhar com imagem para não pedir apoio. Às vezes tem que mãe chega na nossa e fala assim, hoje, hoje não almoçamos, mas não janta. Ou toma café, não almoçamos, não janta. Então, esses são desafios enormes e como nós, como ser humano, tem que ser ser humano, bem sensível e ela acaba para afetar a hora que uma pessoa está chegando na boa e nunca poder resolver esse problema. Então, nesses 4 anos, tenho enfrentado txeu desafios, famílias vulneráveis, mas e na, ao longo desses 4 anos também não consegui resolver txeu problemas lá na Cabo. Zé Luís, pa bo, o que esse projeto significa? Para mim, esse projeto significa vida. E tinha alguém te perguntando como é que está esse projeto, mas viver. Esse projeto significa vida porque se não se esse projeto e naquelas imagens que não estou hoje que põe no Facebook, na minha página pessoal, na página do projeto, todo dia, é vida que está lá. Cada vez que nos salvam vida, cada vez que nos mandam uma pessoa dar um óculos de vista, já diminui dor de cabeça, até nessa vida. Tu vai fazer exame de TAC, já diagnosticar que doença que ele tem, já, já, dar, já prescrever medicamento, já cura, é vida. De levar de fogo para a praia, ou Brava para a praia, ou Santo Antão para São Vicente, é vida. De mandar para Senegal, de vai tratar, é vida. E falando nisso, desculpa, me cortou. Aquele jovem que semana de baixo no sábado te pediu ajuda. E é uma coisa que estou cancheu porque pedi para salvar, na 3 dias não salva. E quer dizer, Luís que salvar, mas sim povo cabo-verdiano, porque na três, mesmo com a dificuldade que se atravessa com a página do Facebook, não pode fazer live, mas pôr na página, pessoas na Cabo Verde, na América, Europa, nos juntando na 3 dias, não consegui salvar. É um jovem aldivino de Santo Antão, tem um problema grave no coração, 10 anos na Cabo Verde, está a correr hospital, nunca diagnosticar coisa que ele tem. A coisa mais triste é que ele divino falava no hospital de Sal, depois tem que fazer um live, minha ele vem falar a injustiça que ele sofreu na Cabo Verde, discriminação por parte de doutores e enfermeiros. E ele divino falou, ele estava no hospital Sal, tudo de emergência, as por nome freguês. Para ele estava emergência todo dia, desmaiar. Para o homem que desmaia, tinha o homem que é fraco. E até o cardiologista de praia, depois também foi nome 15 doutor, nega fazer evacuação de Sal para a praia. O doutor de Sal queria mandar para a praia, es nega. Que servidor divino foi seus colegas de trabalho no hotel que mandaram lá cá. Depois ele pediu apoio para nós e depois não consegui pôr aquela máquina No coração. no coração. Ele vai fazer exame, depois tudo aparelho está direito, graças a Deus está direito. Terça-feira ele tem mais consulta, ele fica mais 15 dias ao cuidado na Dakar. Depois ele volta para Cabo Verde, ele tem 3 meses para cá trabalha. E em princípio não te garante, já não te garante se renda na sala, porque ele tem que viver, porque não tem mais dinheiro guardado que dado, não tem dinheiro guardado. E depois de 3 meses ele tem que tornar a volta a Dakar outra vez. Ele torna a volta a Dakar só para espiar, depois ele torna a volta a Cabo Verde, depois ele torna a volta 6 meses, ele torna a volta outra vez, que é cardiologista da cá, depois gosta de falar de canto quanto ano que ele tem que tomar check. Mas esse problema é capaz. So, nhos sta com ele ao longo de tudo aquela caminhada ali, E, nhos faz enquanto o projeto está de pé, porque nunca sabia o dia da manhã, enquanto o projeto está de pé, me promete minha cabeça, me promete me te ajudar. Ten ki txika tempu di bai, nu ta lansa kampanha, essa pessoas ta doa, porque é um vida ki nu salva. Exatamente. E E, exatamente. E, Zé Luís, esse projeto li é um projeto ki eu ta odja ma el ta trabadja na vários vertentes e, e tem vários tipos de apoio ki es pode dar. Então, mas gosto de, não ta gostaba de sabia, Zé Luís, cabo-verdianos às vezes estão junto a fazer um projeto, nós não te acompanha, nós não te acompanha o projeto e não está txeu interessante e impactante para a vida de pessoas e tá transforma realmente a vida de pessoas. Agora, você tem como falar no mais, mais dando mais dados de quantos projetos mais ou menos esse, Organização. Exatamente, essa organização Já. que já realiza, quais que são os dados que para a pessoa que está lá na casa poder para ter uma ideia. E é bom para pessoas hoje que assim, Yeah, exatamente. tudo- Pessoas entender, às vezes é que só fala, pessoas entender e o trabalho que tem feito durante esses 4 E anos. Zé Luís, uma coisa também que você tem estado a fazer, sempre você mantém recibo de tudo coisas que E tudo provas. cada ano tem um caixa 2020, tudo recibo. 2021, 2022, 2023, 2024. E tem guardado para 10 anos. Cada ano tem 10 anos guardado. Porque durante 10 anos se pode investigar. Qualquer hora se pode pedir uma prova. Então, mim tem que tomar dinheiro para Cabo Verde, tem que tomar dinheiro com prova. A ver o fazer isso, dá $1.000 na América, dá 100 conto no Cabo Verde. Nunca furta, vou furtar, mas nunca pode fazer mais crime. Porque nunca tem como justificar mandar $1.000 ou dar 100 conto. Tem que fazer com papeladas, que te comprova o que é que fazer com o dinheiro. Por isso, sempre, todo o dinheiro que manda, estudante Facebook conta apoio. Ou Western Union ou MoneyGram. E sempre o dinheiro tem que ir para nomes dos representantes que está inscrito no projeto, que trabalhou com o projeto. Nunca pode mandar dinheiro para Maria ou José que fazer parte do projeto. Ok. Não querer, pode, mesmo que manda, vai ajudar, mas querer é para chamar de roubo. Porque manda dinheiro do projeto para alguém que fazer parte do projeto. Por acaso, me chega de hoje um senhor representante de projeto que baixou da manhã. É, a Tá Lúcia, parece aham. pessoas Ela é, mesmo competentes. Ela é pessoas. psicóloga. Não tem projeto. No projeto não tem pastor Nazareno, não tem professor, não tem engenheiro, não tem diretor, não tem pessoa, não tem diretor, não tem presidente de instituições, não tem várias pessoas misto, não tem pessoas licenciadas, não tem pessoas simples. Então, E no nosso primeiro estudo, esse trabalho voluntariado. Se nós tudo nós é voluntário. Esse Ok. projeto Zelo Solidário é um projeto voluntariado. Claro. A projeto que tu consegui hoje, mas e consegui salvar. Agora, se você passar aquela imagem, aquela tabela que está de números, que é os últimos que vai recente, né? Yeah. Ok. Ali não tem nem evacuações internacionais. Que ele é muito importante, pessoas que estão na casa, que está toda live, aquela tabela que se parcela é evacuações internacionais. E no 2020, não consegui evacuar 6 pacientes fora de Cabo Verde. Foi ano que nos surgiu. 2021, eu consegui evacuar 14 pacientes. Então, foi um para Portugal, 3 para Senegal. 2020, eu mando 2 para Portugal, 4 para Senegal. 2022, não consegui evacuar um para Portugal, 3 para Senegal. 2023, um para Portugal, 3 para Senegal. 2024, que é o ano que se está a decorrer, de não manda 6 para Senegal. Ou seja, ao todo, não consegui, nesses 4 anos de existência de projeto, já não evacuar 54 pacientes. 54. 54 pacientes e quase a maioria vai com acompanhante. Ou seja, fica dobro. Acompanhante de projeto. Não, acompanhante de família. Ou de família. Sim, ok. por exemplo, se bobo está cá, vai querer hora, tem que com alguém. Última vez que não sabe ali, vou falar agora que as bem exemplo. Para De Dakar, dois, para Dakar tem um representante de projeto lá que mesmo tem assim, sempre são pessoas, mamãe Dani, Dani será com ser mãe. Ele que se mãe, ah. E, por exemplo, tem aquele jovem, aquela criança que está fazendo necessidade, vai com ser mãe. Mesmo que o representante acompanhar é uma coisa, mas tem que depender do estado e clínico daquela pessoa. Ok. E sempre, se uma pessoa que tem só doença na pé, por exemplo, botou a só. Mas que doença é outro, também tem apoio para dar o banho, botou ficar internado, também tem apoio no Ele é um hospital. Então, membro de sua família. Exatamente. Então, aí, nesses 4 anos, eu, não, eu evacuei 54 pacientes. Morre 12, porque doença já estava avançado, mas que 52, maioria recupera-se a saúde. Nem tudo que recupera, porque às vezes E duensa kuantu más sedu bu diskubril, más xansi bu ten pu trata-l. Ok. Porque duensa kuantu más bu dimora pu diskubril, menus xansi bu ten pu trata-l. E às vezes nu ten pesoas ki ta spera un anu, Ami, dos anu, ma kel três hora ki bu anu, fla kel kuza li N atxa stranhu. Ora ku ten txiga na bo ku ta manda-s, já kel duensa dja sta mutu avansadu. Mutu andadu na bo. E nu ten alguns stadu, ten un Kevin, pur izenplu, kel Kevin di Praia ki sta riba kama, ki nu konsigi manda-l pa Dakar, mas el torna volta sima ki el bai. Nu ten ki kes da kes da kel kasu bodi, kes da kel kuza ki es prontu, es fika un anu i tal paralizadu pa pa konsigi evakuadu. Ten kel joven di Fogo ki txoma Paulo, Tanbe ki kai di bisikleta, kel di la du Azor, di Montobo la pertu di Azorte, un anu i tal, primeru mandar ja ka ba sima ki bai ki ben. Nton ten txeu pasientis ki bu ta manda ki ka bale pena. Pur isu ki prujetu apartir di agora nu ta ten txeu kuidadu na ken ki bu sta manda pa Senegal purki dja nu odja ma é ki mo nu ka kre, ka bale pena. Abel ta faze nos sakrifisiu, ta gasta 15 mil dóla ku un pasienti, 12, 15, mas é pa ba pa torna volta, purki es ta kes bai, é pa bai logu pa internamentu na klínika. I ti ku ta interna un argen na klínika privadu, só pa sta internadu é 140 dóla. Só, sen kuidadu nada, ten ki bai dotor, medikamentu, el ta fikaba un dinheru, alvês 6 mil dóla pa simana. Nton, é diferenti di un pasienti ki sta ba pa kaza, pa pensão. Pamó pensaba bu ta paga 1416 dóla por dia, ma na klínika bu ta paga 140 dóla por dia só pa sta na ospital. E e txeu di kes pasientis ki nós nu manda na evakuasons internasionais staba inskritu pa ser evakuadu pa Purtugal. Ok. Ou seja, ou seja, o projeto Zé Luís li sta fazer um grande trabalho que é djuda governo de Cabo Verde na evacua pacientes pa e não só Portugal como Senegal que é um país vizinho onde é que tem dado resultado de um bom medicina. Zé Luís, ultimo bes bu dexaba um apelo e governo, algum pessoa si Bu staba na Já Cabo só Verde. concluir, depois do. Ok. Eu estou- ah, Nu ta ben entra na Então, ponto. que ali é um grande impacto que o projeto Zé Luís, nosso objetivo é que não é competir, nem discutir, nem nada. Nós não queremos só completar, nós não queremos só ajudar, não queremos colaborar, não queremos chegar na onde que ninguém quer chegar. Nós não queremos fazer nossa parte, nós não queremos colaborar. Nos, mim tem noção, tudo alguém tem noção, mas nenhum governo de nenhum país, nem presidente de câmaras, que tá conseguir fazer tudo. Por isso que existem associações, por isso existem, existem religiões, porque a área social é para isso, é para juntar, para resolver problema social. Porque não sabemos só uma instituição ou só o governo que tá pode. Então por isso que li que eu chega lá apelo para nós governantes tenta reconhecer, tenta motivar, porque você está fazer trabalho que é de sucesso. De forma gratuita, de forma voluntária. Está fazer para de amor. E aquela outra tabela de de gostar para passar aquela outra tabela que é tabela financeira, sempre já um papel de tabela de evacuações internacionais e agora ainda papel de dinheiro que não movimenta durante esses 4 anos, ainda tabela que se aparece e Já está lá, já pode está lá, fala, aham. pode fala. Que ele é dinheiro que não arrecada durante esses 4 anos. E 2020 foi o ano que nos surgiu, não consegui arrecadar 65.500 dólares. Foi um ano que alguém que conheceu nós, nós é jovens, eles é jovem, pessoas tinham dúvida, é uma coisa estranha, mas mesmo assim, no ano mais difícil, foi ano que, ano de Covid-19, e 2020 foi ano de Covid-19, foi no tempo de Covid que o projeto surgiu, então não requereu 65.500 dólares. Na 2021, do triplica, triplica que foi um susto para mim, do 154 mil dólares. 2021. Ok. Triplica. E 2022, no arrecada 141.649 dólares. 2023 foi um ano que a gente sempre, foi ano mais que a gente chora, mais que desiste, mais que desanima, foi ano mais que te ajuda. Nu rekada 164.340 dóla. 2024, ki kumesa na janeru, oji é 31 di marsu, 3 mês, 3 mês dja. Dja nu sta na 63.986 mil dólaris. Somando es valores di 2020, 21, 22, 23 y 24, nes 4 anu ate oji dja nu djunta 589 mil y 475 mil dólaris. Kel é só en dinheru. Só en dinheru vivu, ki nu gosta di uza es spreson. Y por fazer, ma é txeu dinheru, é! Txeu dinheru. Ma saúdi é karu. Ke mi ta mi di área saúdi, mi ta bai na hospital, saúdi é karu. Y si nu repara, es kes 54 evakuasons internasionais ka foi brinkadera nau. Só sinhor Eusébio di Santo Anton du gasta kuai 36 mil dólares. Um senhor. Kel senhor Santo Anton, se tem aqueles fotos de aquelas imagens de saúde antes e depois, vai passar. Dani, que se não dá cara ainda, tem um ano e 2 meses, você na 34 tal mil dólares. 34 tal. Por exemplo, e, por exemplo, saúde e indo para clínica privados, e às vezes um fazer mais que uma operação, um, dois, não tem Zé Mário também de maio, ilha no maio, e, por exemplo, não tem Kevin também que vai vai para 15 mil dólares, pá, porque é um dinheirão. E, então esse dinheiro ali foi repartido no CUSE, na área de saúde, habitação, habitação no fazer 12 casas, não fazer 4 casas de raiz, não reabilita 8. Cada casa de raiz por fazer é 18 a 20 mil dólares. E casa. Tudo alguém tem uma casa na Cabo Verde, mais simples que é, é caro. Claro, yeah. E alimentação, no tempo apoiar também bastante, mas a maioria do dinheiro que não usa foi na saúde e na habitação. Habitação, yeah. E se, por exemplo, não tem mandado, pena a imagem que você passa, e não tem mandado vários e materiais para Cabo Verde, materiais que é ligado à saúde e também ligado à educação. Se não bem contabilizar, porque nunca comprar foi doações, é aqueles materiais de saúde de ultrapassam 1 milhão de dólares. Ok. Jó, vou pôr pôr. Ok. Olha a imagem, pastor. Quer dizer, só doações de que as imagens que não tem mandado para Cabo Verde. E tudo ilhas tem usufruído de doações. E quase tudo conselhos, portanto, um ou dois conselhos que ainda quer receber não doações de materiais, mas Fernandes ainda vai finalizar, não está bem receber, mas todo esse trabalho ali e economizando para pagar barco, para bairro, para pagar na Cabo Verde, para trás. Então, nesses 4 anos, me tem que fazer só obrigado. Aham. E na educação, e não tem, não te apoia mais na, em materiais escolares, por exemplo, eu tenho apoiado bastante com uniformes, escola primárias, que também secundária, uma escola, Cabo Verde muda. E, por exemplo, os próprios diretores de cada agrupamento tá a fazer pedido no projeto, porque dentro de cada agrupamento tem áreas sociais, que te recebe teu pedido de pais, te pedir, agora minha amiga tem 2 filhos, 3, mas sim tem um uniforme, que é outro, tá, tá. Então, que os responsáveis de cada área social, de cada agrupamento, sempre te pedir apoio no projeto. E sempre que tem doações para a área de educação, não te fica esse pedido que não tem entregar agrupamento. Depois agrupamento que está a fazer aquela distribuição de acordo com as inscrição que se tem dentro de cada agrupamento de pedidos, que é saber qual é que é mais carenciados. Exato. E aquela hora você falar, desculpa, mas eu comum algumas coisas que também às vezes não te bate da toque. Você falava um pouco sobre de parte de universitário. Que é essa parte de processo que te fica pendente, que estudantes que até têm dinheiro para pagar, para bem, toma esse certificado. É uma coisa que muitas vive com ela constantemente na Universidade de Cabo Verde. A minha era presidente da Associação de Estudantes da Universidade de Cabo Verde. Estudantes que te chegam realmente com necessidade que se tiver ajuda, esta consiga mudar suas vidas também, pelo positivo. Então, modo que botou hoje, o projeto naquele vertente lá de ajuda que estudantes, de ajuda que estudantes. Kel projetu di bo di djuda kes studantis universitáriu, mas bo flaba inisialmenti ma nhos ka ta foka na kel parti di apoiu la. Mas kal ki seria, mi atualmenti mi é prizidenti di Federason Nasional di Studanti, kal ki seria, u ke ki bo bu ta odjaba ma nu podia fazeba pa nu ki nu podi djudaba studantis universitáriu, purki senpri nu ta fla é juventudi ki é mutor di nos país i si nu djuda-s a konklui ses ensinu, é sima mi, sima bo, sima alguns ki sta ta studa ô ki dja tirmina di studa, es ten ses vida estável oji purki ses idukason i kel prujétu a nível pré-eskular, a nível a kes otus nível, N ta atxa ma é super inportanti. Kuzê ku ta atxa? Kal ki pasus ki nos nu podia daba ki é pa tanbê djudaba kes studantis universitárius? a ultrapassa es dizafiu. E kel-li é un grandi dizafiu di prujetu, Zé Luís. Kel-li é un dizafiu enormi ki nu ten, ki dja nu tenta tudu manera mo ki nu ta faze, purki pa mi idukason é alisersi di tudu. Un sosiedadi sen idukason é un sosiedadi morta, purki kunhisimentu é bazi di tudu. Ora ku ten un sosiedadi ku pesoas tudu kunhisimentu, ja mentalidadi é diferenti. Kel-li N senpri ta difende. E so ki I nós ten un grandi difikuldadi ku projetu Zé Luís ki nu ten boa vontadi, mas faltanu algu, faltanu meius, fundu. I porque nós pa nu apoia é ku doasons di pesoas, imigrantis. I pesoas ta apoia são kauzas sensíveis. Pur izenplu, bu ta odja un kuza, modi kel joven si, nton, meste kel mákina na korason, 3 dia nu rakada 3500 dóla. Pamodi pessoas sta habituadu ku kazu sen ma ora ki por exemplo ben po tipo un propina pessoas ka ta poi es es ka ta txal ma é un ka é un kuza importanti importantíssimo mas só ki nos mentalidadi pessoas kre odja por exemplo mas área de saúde ka sta txeu sensível e então porque se o projeto tinha outro meios outro tipo de doações não só di imigrantis. Si senpri si tinha algun instituisons internasionais ta daba nos senpri pur anu xis o guvernu, se da izenplu di Merka o Kau Verdi fla sin duranti un anu nhos ten xis, nton nu ta fazeba un planu ke xis li ta ba pa idukason, nu pode apoiaba 10 o 20 alunus propinas en atrazu, keli ta pa keli, keli ta pa kela, purki nos prujetu E já é diferenti, porque nós ka trabadja ku planu pa fla assim, kantu algen sa manda pa Dakar es anu, kantu kaza sa faze, porque nós, nós projetu é do momento, projetu do hoje, projetu do agora. Por exemplo, kontise un kazu di emergênsia, pessoa prokura representanti projetu na Cabo Verde, mora kel jovem sinta nton, nu ta lansa otu na momento, nu ta fitxa. Ta parse otu, da nós é un projetu, nu ta poi, nu ta lansa, pessoas ta doa, nu ta djuda. Nós nu ka ta planifika, porque nós pa nu planifika nu tinha ki ten un orçamento. Exatamente. E às vezes e pessoas ta kritikan txeu, kritika konstrutiva, oh nhos debe estrutura midjor, ou keli ou kela kela. Mas só ki forma di projetu nós é diferenti di un asosiason. Nós porque tem várias associações e tem associação na América. Então nu kria un kuza diferenti pa ten un impacto na hora, no momento. E N ta spera ki nu sta na 4 anu, N ka tinha fé ma projetu txigaba 4 anu. N ka, ma N ta fla, mi N ka si si projetu pode txiga 5 anu, ou 10 anu, ou 20 anu, tudu sta na mon di Deus. N ten fé ma un dia si es projetu kontinua ma el ta torna un kuza más grandi, más ki nu pode ben restrutura i nu pode ben foka abri exseson txiga na un na idukason undi é ki tanbe ke tenta apoia studantis universitáriu não só em Cabo Verde porque nu ten recebidos alguns pedidos na cabo-verdianos na Brasil, na Marrocos, na Portugal, na vários países ki cabo-verdiano ta studa ta ponu problemas ku renda, problemas ku e propinas e atrasos ta duen porque mi fui studante, N studa na Portugal, N pasa fomi, pasa sede, pasa frio e pa, pa fartami material pa studa, tudo isso N pasa. Nton e N ta gostaba mesmo di djuda, N ta gosta porque djuda un studante bu djuda se futuro pa resto se vida. E, e realmente sim, a hora que nu ta fala de educação, educação é uma área txeu sensível. Si bu aposta na edukason, bu ta ten un sosiedadi más más idukadu, más formadu i tanbê algumas koizas ki nos nu sta ta vive gósi nu podia ka tinha el si nu tinha apostadu más txeu i más txeu na edukason. Mas realmenti realmenti 4 anu é un idadi di, xa-m fla, inda sta pikinoti, mas pa tamanhus di kuzas ki nhos faze é txeu. Idadi é poku, mas trabadju é txeu. Nton, purtantu, di nha parti, di nha parti é txeu gratifikanti odja un joven, un joven ta faze di un ladu di un kontinenti pa kel otu, ta faze txeu pa nos pesoas la na Kabu Verdi ku un prujetu. Agora N ta pasaba, dja nu falaba un poku sobri, LP kre fla algun kuza? E Zé Luís, sin, kel óra N sta ta fla-u, dja N last time ki bu staba li, nu fazeba un apelu di dexaba ainda prujetu ka ten nun ajuda parti di guvérnu, inda nau. E N sta ku speransa e purki N partisipa nun fórun, primeru fórun li na Mérka, fórun susial, foi muitu bunitu, N ta da parabéns pa organizadoris e foi uma speriénsia, tinha várias asosiasons, Undi é ki staba sekretária di ministru di inkluzãu susial i dotora Lídia Lima i konsul konsul di Boston dotor Otávio foi muitu bon undi é ki tanbe nos tudu pô nos prubléma di dia a dia difikuldadi i un poku di prubléma i até dipôs 3 dia dipôs un ba runi ku konsul Por tudu mostra nos trabadju fetu duranti es 4 anu, difikuldadis ki nu ten, ku ta gosta pa es i pa es djuda-nu. I o sinhor Konsul promete ta ben ser un itineráriu entri konsuladu na Merka di Boston ku guvernu di Kau Verdi. Mi tanbe na prujetu sa tenta pidi, purki N ta sta na Kau Verdi na mes di abril, nu sa tenta pidi audiensia ku minista di saúdi pa nu falaba un bokadinhu di nos trabadju, mostra nos trabadju, kuzê ki nu pode trabadja juntu, ki parseria nu pode faze juntu projetu ma Ministériu di Saúdi i tanbe nu sta ta pidi tanbe audiênsia ma Dotor Olavo Correia, Visi-Primeru-Ministru di Kabu Verdi, Ministru di Finansa ki ten pasta di alfândega, pa nu odja tanbe Komu ki guvernu pode djuda-nu atraves di izenson alfandagária ki pa fakulta-nu na enviu di materiais pa Kabu Verdi? Inda onti, pur izenplu, N resebe 82 kits skolaris, moxilas ku tudu kuza dentu del, dja ma guarda. Dipos pa ben manda-m nobu 82 moxila, kits skolar li na Merka? Li na Merka. Dja N guarda-l na na guarda kes materiais pa ben sirbi pa prósimu anu letivu. Imajina bu manda-l pa un konselhu 80 moxila ku kadernu, ku lápis, ku kaneta. Bu sa ta kontribui pa edukason. E ta djuda Kantu mãi ten dos, tres fidju na skola, si el da un fidju muxila un, kel otu dos el ka ta pode da. Nton, nos objetivu é kuzê? É konplimenta, djuda, é kolabora. Purki kada bes ki nu djuda un pesoa na Kabu Verdi, é ménus un pesoa na pórta di kanbra ta pidi apoiu, é ménus un pesoa ta pidi apoiu na guvernu. Kada bes ki nu manda un pesoa pa fóra pa trata, ki nos ta responsabiliza 100 pur sentu, É ménus un algen na INPS ta spera. É ménus un algen na porta kambra. Kada bes ki bu pidi un algen na fogu manda-l praia, é ménus un algen na porta di kambra di fogu ta pidi apoiu pa pasaji. Kada bes ki bu da algen un óklus di vista na Kabu Verdi, é ménus un algen ta ba pidi óklus na kambra. En vez di bu ta da kel sinhora óklus, bu ta da otu pesoa. Ten ki faze un algen kaza, é ménus un pesoa na bu porta ta pidi bu kaza. I ten ki ben fazedu statistika, sensu, bu konselhu sta ta krese. Pamodi si bu tinha 20 algen sen kaza, bu ta fika só ku 19. Nton, ta subi na bu índice di desenvolvimentu. Si nu argi un fogon ô un dal un jelera, el ta krese bu bu konselhu na sensu. É bes txeu pesoas ka ta intende kila. Kada vez más ki un asosiason, ka só di Zé Luís nau, djuda un pesoa na bu konselhu é bon, purki es ta tra bu konselhu di fundu. Ya. Zé Luís, N sa ta muda kaminhu di kel konversa li un poku. Gosi li ki N sa ta konsiensializa, N sa fla ma abo kel live ki bu ta faze é bu forma i prinsipal di rekada fundu pa prujetu. Kel Facebook ki bu kortadu, mo ki atinjiu, modi ki foi deal ku kel? N sa tãu preokupadu. E afeta prujetu txeu? E afeta txeu. E, pur izenplu, Nta dja be N ta pôr tudu dia na pájina, ta dexa un apelu, pur izénplu, manha 1 di abril, mi tudu dia 1 di abril N ta paga dispéza na Senegal pa nha pasientis, pamodi mi N ta faze nha live tudu dia di 8 óra noti, na nha óra di breka na trabadju, N ta faze jogus, rifas, pesoas sénpri djuga, sénpri suporta, sénpri N ten es, pur izénplu, klientis ki N ta fla, bo é un di kes, sénpri 8 óra noti ten kes pesoas fíksu pa odja lives, elis bai djuga, pa obi notísia. Nton sénpri ten ki txiga 20 di kada mês, N ta foka. na kes rifa, kes ajuda ki é pa paga mensalidadi. Só ki sen live, nton se é difísil. Alvês N ta skrebe, N ta skrebe, ma un kuza na live senpri bu ta ajuda. Ma midjor. I nton es N ta dexa más un apelu li, sta faltanu 1600 dólaris. Dja nu txeu 1000 dólar onti, Bon faze un apelu pa pesoas ki ten negósiu, N poi ses nomi, alguns da, otus ka da, ma N ta agradese purki N sema vida ka sta fásil. Mas N ta dexa un apelu pa tudu pesoas kauverdianu, pelo menu pa N ba kontenti di es programa, N ta spia nha cash app, ainda nada ka ben. I pelo menu ten ki N ta sigi es programa pa N fase, odja minis, du konsigi, inda sta zeru, pa N fase manha pa N manda kel dinheru pa Senegal pa ba paga mensalidadi kes 8 pasienti. Purki pa mante-s na Dakar, N ten ki paga es kau fika, kume, es ten ki ba konsulta, paga taxi, medikamentus, i são difísil. N ka pode axa 8 argen nun lugar di un pesoa pa da-s kume di grasa. I pamodi pesoa ten ki ta resebe tanbe. É un responsabilidadi. É un responsabilidadi ki N ten ku es pasi. Pur isu ki tanbe ten ki pesoas ta pidi no apoiu i ku ta fla odja sta xeiu, nu ka ta pode agora, pesoas ta xatia. Pamodi si bu tene 8 argen na Dakar é txeu. É un responsabilidadi enormi. Nton pa bu djuda prósimus pasienti es ten ki xa pesoas ben, ba ta ben, ten ki ben un 3 ou un 4, ba ta diminui, pur tu ben seita novus pididus. É ka pamodi du ta kre ou du ta diskrimina, é pamodi é responsabilidadi. Odja, pur izénplu, txeu algen fla, bu ka pode mandaba 8. Ok, é kontise pa otu, pur izénplu, Dani tene un anu i sta faze un anu i 3 mês. Abê bu ta bai bu ta pun duensa, si txaba ku otu duensa. I si bu opera bu ka pode ben logu, ma bu ten ki fika kuidadu enkuantu dotor ka da-bu alta. Nton i ta parse un kuza di emerjensia, bu ten ki bu ten ki guental la. Nton kuza pertanu, ma si N teneba nha Facebook normal i N ta fazeba nha jogu senpri, nha jogu rifa. Zé Luís, bu sa ta konsigi balansa kel responsabilidadi ki bu tene dentu prujetu i bu vida pesoal i mo ki sa ser dil ku kela, bu vida pesoal, trabadju, tudu kela? E un bokadinhu konplikadu, abe txeu pesoas ka ta intende, ma abes bu ta ba di noti, bu ba durmi, bu ka ta durmi, bu ta fika ta pensa, ken ki ta txoma manha pa N pidi apoiu? I asves nha fika ku vergonha Di txuma mo é o mesmu pessoas ki ta txuma pa pidi apoio si dam vergonha ten ki ser afrontadu n ten uns pessoas ki ta txuma sempri mas i ora ki bu ta bu ta assumi responsabilidadi sempri ta afetau psikologicamenti menti i n ten un psicologo nha frenti es kuze ki sa fala porque kansera di korpu ku kansera di menti é totalmenti diferenti. Bo pode trabadja num obra gosi bu ben kansadu i fizikamenti, bu tuma un banhu, bu deriba kama, bu deta, bu ten korda relaxadu. Mas a kansera psikologicamenti, bu pode tuma banhu, faze masaji, e psikologicamenti, el ta afetau a menti. I as dia N ba para na ospital, N poi tempu na brinkadera, mas e preokupason, e txeu e pressão sobre mi. N ta imajina. E txeu pressão e não só críticas que pessoas ta faze ma e chamadas e tudo problema na Cabo Verde gosi é Zé Luís e pessoas na Merca e pessoas na Cabo Verde ka tem sábado ka tem domingo ka tem segunda ka tem 4 horas da tarde ka tem 2 horas da madrugada es ka ta djubi horário ka se txumaba então há uma pressão e e depois txeu bes N ta culpa nha própria cabeça porque N gosta de algen atenção. N ka gosta di dispreza algen. I gosi gosi dotor txeu N ten ki ta dispreza algen txeu ora gosi ku xamada, ku mensajen, purki sinau N ta da kabu nha saudi. I dipôs N ten ki ser un bokadinhu más duru, ménus sensível, purki mi N ta odja un kuza gosi i N ten ki djuda, sinau N ta fika duenti. Mas N sa ta tenta iduka nha kabésa ma é ka tudu kuza ki N ta djuda, bon N ka ta pode. Nen senpri. Kel ku ta pode. I pur isu ki N ta dexa un apelu li pa tudu ken ki sa ta sigi i Ken ki pode apoia ku 5 dóla, 10 dóla, ki é pa djuda-nu paga kel dispéza a partir di manha na Senegal. Nha próxima pergunta pa bo, bu faze un bon apegadu la Sansen, má kuzê ki más ta motivou pa bu ka larga kel projetu na mô, pa bu kontinua ku el firmi, ta ba palestras, ta ba, bu staba na Cabo Verde na show da manhan, N odjou, N sistiu konpletu, i kuzê ki ta motivou pa bu sta la di pé ta Pintxa projetu pa frenti. A empatia. A empatia kuza ki mundu precisa di oji. Inda mi é un bokadu katóliku, tudu jenti sabe mi é katóliku. Inkluzivi bu staba na igreja oji. Mais dia di Páscoa. E du sta nun mundu, ó ki nho padri fala oji na se homilia, tudu mundu sta korrer, sta korrer. So kore ku presa, N kre pasa, N kre pasa, N kre pasa tudu algen, N kre ba senpri di frenti. I nu ta skese di spia pa nos, pa tras, pa ladu. Nta sosiedadi di oji sa falta empatia, poi na lugar di otru. Nton kuzê ki tene acho ki firmi ma tudu ta ma Cabo Verde tudu ta fla é forti, pa más ki bu txora bu ta kontinua di pé, porque é empatia. Até ki N pensa si fosi mi ki sta na kel lugar di kel pesoa pa N pidi un algen apoiu, si el flaba mi nau, mo ki N ta sinti? Nton é pensa nun otru, ser o outro, viver o ke ki kel otru sta vive, bu sinti. I tanbe o amor. I algu ki ten amor na korason, bu ta faze algu extraordináriu pamodi bu ten kel amor, bu ten kel boa vontadi, bu ten kel prazer, bu ten kel algu puzitivu pa bu da. Nton, N ta txoma sosiedadi oji en dia, bu sta un bokadinhu iguista. N kre ten prédius sô mi, kazas, karus sô mi, konta bankária sô mi. Nau! Nu ten ki partilha, nu ten ki stende mon. Nu ten txeu pesoas vulneráveis ta spera pa nos. I na Kabu Verdi maioria pesoas ses fé sta na migrantis. Pamodi sabe ma nen se poku es ta txega. Un dia un sinhora faze-m txora ma un spantal. Ma el txuma 52 bes. N fala, sinhora, ten ki txuma algen un bes o dos. El ka panha, xa algen ta txumaba pa tras. Nton N fala ku el mal, mas e kel sinhora é tãu dretu, memu ki N spantal, Dipôs el fla asin, Diskulpa-m, é pamodi bo un algen dja na bo, si krê 10 dólar ta atxa. Nton, ki kuza ki kuza di toka-m? El fla, Si krê bu ka da nada, sô pô-l na bu pájina, si krê 10 dólar nu ta atxa. É pur isu ma bo nu ten fé na bo, ma basta dja algen dja pô-l, algen ta djuda. Nton, la ki mi midita tanbê, N fla, Zé Luís, ten ki ten un bokadinhu pasiénsia ku povu kauverdianu, mas ta odjaba ku otu odju. Abi na inísiu N ta pensa ma é abuzu, é aproveitamentu, ma nau, é speransa. Zé Luís. É speransa no projetu. Óki es ta odja kel-la dja salva, kel-la dja salva, kel-la dja salva, txoma mi tanbe, N ta salva. Ya, i bu imajina pesoas ta sta na, na, na survival mode, es ta sta na kel, é moda sima kel joven. Sem tanto. Bo bu sta na moda ki algen sta bu tras, bu sta, bu sta ta morre, bo bu ta djobe ajuda undi ki sta. Nta pur isu ki pesoas ta bombardia bu telefoni, un bes bai pa esa meste, es tene nesesidadi. Fronte é fronte, nha mano. Fronte é fronte. Fronte é fronte. I N kaba di fla-u na inísiu ku nha saúdi, N fla, uau, si N ka tene el, nada ka ta ser fetu. Ora ki nos nu ta nu ta nu ta nu ta ten tudu kes kes projetu la, sima bo bu ten kes projetu la ta faze, i bu ta ten kes partis negativus tanbe i faz parti, mas bo bu ta foka mas na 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 dizenvolve kuzas puzitivu pa atinji i djuda dizenvolvimentu di pesoas. Nunka bu para bu pensa pamodi ki ten ki ser mi a faze tudu isu? I inda onti Mi N ta papia mi só txeu bês. N ta fala ku Deus. E es é nha vida. Porque mi N ta papia ku Deus tudu óra. E a Bíblia ta es ta ri, es fla, é nha fé. Onti éra nha dia di folga, onti ku oji. Onti N ka diskansa. Oitu óra pa manhan N sta na rua. N ba toma nha 82 muxilas, nton N labanta sedu. E, nau, N ba toma dos ajuda primeru. Es ka ten ketchup, es ta sa txoma-m, N ba ta ben. Nton, N fla si, mi é ka éra si N ganha vida. Mi éra un pesoa ta siba kuarta noti, N ta siba trabadju, paródia, kinta noti, paródia, sesta, paródia, so paródia. Nton, sábadu onti, N fla si, Nhor Deus, ma nho ki pô-m nes kuza, algun kuza el ten. Purki na plenu dia sábadu, Dia di folga, pa dja sta 8 ora na rua ta faze trabadju ka pa mi, pa u otru. Purke? Pamo ki Zé Luís, ku tantu jovens intelijentis, ku abilidadi, kapasidadi pa fazeba, pamo ki foi mi? Mi nunka N tivi planu di kria asosiason nen projetu, nada. Nunka pasa na kabesa pa N kria nus nada, nunka. Aves txeu algen ta fla sin, Zé Luís, mo tinha, nunka N tinha pa fla sin, oh un dia N ta kria kel, nunka. Mi senpri N djuda pesoas. ma di forma komu ser umanu, komu sidadau normal. Sempri N djuda, ma des forma li pa fla ma N ta kriaba, ma N ta txigaba es undé ki N txiga, nunka, nunka, nunka. Mi sempri N ta fla ma es prujetu ten algun benson, purki é ka normal ku tantu txora dizisti, N ta tenta dizisti, N ta tenta sai, ma N ka ta konsigi. Abe pesoas pensa, oh, bu ten algun benefisiu, pa más ki sa ta kau bu ta kontinua la? Na es ta pagau. Pamó mi si mi dja largaba el, si mi ka ten kel pasiensia. Ka ten. Só ki txeu bes N ta fla Deus, da-m forsa, da-m pasiensia, da-m toleransia. I debe ser é kel ki bu sa ta atxa pamó bu sa ta pidi realmenti es sa ta da-u el senpri. Pa lida, purki lida ku povu é ka fásil. Ka fásil. I, pur izénplu, inda ontonti pesoa txuma-m pa N pô es da-m un iPhone 15. Es da-m el prizenti. Ô, bu krê pô-l na pájina pa más pode pensa ma é ku dinheru di prujetu. Ô, N fla, i, ô, bo ten ki kria sô un pájina di prujetu, bla-bla-bla. Pesoas ten intende ma es trabadju é voluntáriu. É nha ténpu livri ki mi N ta didika. N ten un pájina di prujetu sô. Má kel pájina sta déntu nha Facebook, ma mi N ten un telefóni. Purki mi N ka paga ku bo telefóni. Pa má paga ku nha dinheru tudu mês. Pa ba pa otu, ma kria otu pájina. Sabendu ki nhas amigus ki ta suporta prujetu, maioria nhas amigus, pesoas ki konxe. N fla, mi N ka pode dixa di vive, dixa di ser Zé Luís, o ke ki mi é, o ke ki mi N gosta, pamó N ta djuda o outru, pamó o outru pode pensa ma N sta vive ku dinheru di prujetu. Ma prujetu ka ten dinheru, prujetu ka ten fundu, purki mi si bu da-m 1000 dóla pa N djuda Maria, kel 1000 dóla ta pa Maria. Tudu mundu ta odja, N ten ki pidi apoiu, é 3 mil dóla, kel 3 mil dóla dja da, dja el ba tudu, purki mi N ta prova tudu ku risibu, nton, agora, txeu bes, N sa ta, aves, pensa, oh, bu ten ki dixa sua un rastoranti xiki, ka bu poi na bu pájina, pa pesoas ka pensa, mi N ka pode dixa di vive pamó N sa djuda otu, ami N ten ki kontinua u mesmu ki mi é, ku mesmu karákter, u mesmu personalidadi, nha mesmu perfil ki tudu mundu konxe, Pa N kontinua ta djuda. Bo ten bu trabadju. I Zé Luís, nunka txiga final di mes sima ku bu flanu bu ten pesoas ki sta na Dakar ki bu ten un responsabilidadi ku es tudu fin di mes. I nunka txiga fin di mes ki bu ka konsigi tene kel fundu i bu tive ki rekore di bu salariu, nunka kila kontise? Dja kontise ki kila ki ta kontise foi i Txeu bês familiaris ta fla-m sin. Pur izénplu, djuda-m i djuda kel pesoa li pa da kanta. N fla, Oji N sta xeiu, N ka ta pode. Nau, djuda-l, nos ta djuda-bu. Nton N ta tuma-l. Óki el ba Dakar, família ta dizaparese. Mi dja N paga algen pasaji pa ben Dakar ku nha bolsu. Família dizaparese. I pur isu ki N ten ki ser más rigurozu. Óki N fla ma N sta xeiu, N sta xeiu. Mi nha paga mensalidadi ku nha bolsu. Binga mi nga parse un argen na Senegal sen dinheru. Abo ki mo ki ta fase oji? I Zé Luiz oji N ta nha subrinhu N ta fla li Pedru sta xeiu. Nau be so orienta me du ta da du ta da dinheru. Nhos ta da pa tu ba la pa li pi ku ta pega telefoni ku ta pega responde xamada ta fika ta txuma ta txuma ta txuma ta dizaparese. Ta ben fika na ta ben fika na responsabilidadi du prujetu. Izénplu, nu tene pesoa nes mumentu ki sta da karta i ka prujetu ki manda-l. Es pidi apoiu, es da-m, el bai. Ma inda sta la te go na konta di prujetu, ki mi N ka kria ma bu staba xeiu. As ves ta tenta ba tenta djuda argen, bu ta panha go responsabilidadi bu ta pa bu kabesa. Txeu bes i pesoas ka ta intende, ma mi N ta djuda txeu di nha bolsu. Mi N ta tenta faze ora extra pa N paga txeu kuza ki Prujetu ka tene meiu. I, pur izénplu, nu tene alguns imaji ta pasa manenti i li nu tene imajen ligadu a idukason. Pur izénplu, nu ten apoiadu txeu ku kantinas skolaris, refeison kenti na skolas, nu ta djuntu ku Fikasi na dias, pur izénplu, dia di kriansas, anu pasadu nu faze, nu konsigi faze kuazi lanxi pa dia di kriansas kauverdianas i dia di kriansas afrikanu, 17 di junhu, kuai na tudu skola, foi un kuza bunitu. E bata pa si imajen manenti. E nu ten. Troka quick. Pa sa kes di saúdi, pur favor. E nu ten alguns imajens ki pa pesoas intende u tãu inpurtanti ki es prujetu é na vida di ser umanu. Li nu ten imajen di alimentason. Nu ten txeu famílias na Kabu Verdi ta pasa difikuldadi, principalmenti pesoas di zonas di urbanus, sidadis, Fora. Purki. Na dentu dentu sentru ten txeu pesoas ki si kume un refeison pur dia, purki la fora bu ta panha fijon, bu ta panha batata, bu ta panha ovu galinha, bu panha kovi, ma dentu sidadi ka ta txobe sal, São Vicente, Praia, Boa Vista, su ka merkadu pa kume. I na Kabu Verdi vida sta karu. Si sta karu na Merka, imajina Kabu Verdi, bu ta ku 10 kontu faze un konpra supermerkadu, bu ten ku 2 bolsinha na mon ta kalen kalen kalen. I nu sta na aria di saudi nu ten Alguns izénplus di saúdi ki ten apoiadu, konsultas, é TACs, e konsulta di TAC, é ókulus di vista, purki nos prujétu é di redi susial, nos prujétu, nos sedi é na redi susial. Nton, primeru bês ki tevi es prubléma ku redi susial, i sen redi susial é difísil pidi apoiu. Nton, i ma ki N fla, manha é 1 di abril, É dia ku ten ki paga kes mensalidadi na Dakar. Odja el tene grandi imajen di nhos ta odja kriansa ta panha se óklus di vista, é un kriansa di São Vicente ki sa ta ten difikuldadi ku i na skola pamodi farta di óklus. Odja el tene kel otu kriansa di Sal ki nase ku bexu abertu, dipôs fazedu operason se bexu fitxa. Ese é futuru. I imajina ten ki baba jardin kuma es pega el komu un monstru, ma nau, agora el torna diferenti. Nton, tudu istu é kel grandi inpaktu du trabadju di prujetu Zé Luís, purki pa bu avalia un trabadju, bu ten ki avalia ku se rezultadu, si é puzitivu ô si é negativu. Axu ki Kel é un jóven di Sint Anton, di São Vicente, i ki sta la na Dakar, 10 anu ku un tumor na pé ta luta na São Vicente, du ben manda-l Dakar, dja es opera-l, el perde só un dedu. El perdeba pé, ma es konsigi perde só un dedu, inda el sta la i na na Dakar na tratamentu, tudu ku ajuda di pesoas, solidariedadi. El sta super kontenti purki el ten 10 anu ke tumor na pé na São Vicente, el sta ku medu perde pé, ma el perde só un dedu, dja el opera. I nton é kel ki nos trabadju, é kel-li ki nu kre pa nu faze. Kuzê? Odja un pesoa filís, purki saúdi é kuza más inpurtanti ki ten na vida umana. Labanta pesoas ses Pode parse más imajen, kerida. I saúdi, sen saúdi nos é ka nada. Bu pode ser riku, milionáriu, Mas saúde ke tudo. Nu tene kel joven li ki el divino, mas un bes dje pase, el era di Sent Anton, ki ta mora na Sal, ki tinha kel problema na korason, ki sa ta kore risku di vida pamodi farta di un aparelhu, 3500 dola. I pur fin, nu ben txeu aparelhu di grasa. Nu paga so 1500 dola pa operason. I ten un kabuverdiana ki N ta agradise, ki é di Sal, má ki ta vive na Senegal. Se maridu ta faze párti, é médiku i sirujion di kel klínika. Es pô kel kistãu la i es da-nu aparelhu. Nton, é kel-li ki N krê pa pesoas intende. Prujétu Zé Luís é kuzê? Nos nu krê é motiva sosiedadi en si pa nu djunta, ka só Zé Luís, ma tudu nos, si nu djunta nu ta konsigi djuda Kabu Verdi, djuda várias famílias. Nton a solidariedadi é isu, é a união, a junção da sosiedadi em si pa boa kauza. Nos nu ka kre diskuti, nen briga, nen, nos nu kre pa nu trabadja, purki Kuantu más nu djunta, kuantu más nu uni, más frutus puzitivu nu ta rekolhe. Modi kel jóven li, kantu el opera, tudu algen fika kontenti. Pamodi? A union di 3 dia nu konsigi. Nton, más un bês pesoal, nhos kontinua ta apoia. Modi ki Luís, tudu kes imajen li ki sta pasa é pesoas ki foi djudadu na 2024? Nau, duranti es 4 anu. Oh, duranti es 4 anu. Faze un apanhadu di un, i nu tene envius, ta parse envius di materiais, i kel-li é un, i é tantu txeu, si nu pabia tudu, nu ta pasaba dia interu ta mostra. Nton, nu tenta rezumi un poku di tudu, pa pesoas intende nos trabadju, ki kes 4. I, izatamenti. Bu tene la sin-sin na kel folhetu la sin-sin. Pesoas dipôs pode ba, ba, ba panha kes informason. Es ta, es ta gostaba di sabia, N tinha serteza, kal ki é kes foku i kes pilaris ki nho nhos ta trabadja na el. I, si nós, nós nu ten 4 pilaris. Nu ten 4 ária ki nu ta trabadja, ki é saúdi, ki é nos dizafiu maior, ki é nos pontu más forti tanbê i ki nu ten apoiadu mutu más. Nu ten saúdi, nu ten idukason, alimentason i abitason. I N ka kes pesoas sa ta odja kel imajen la. E N gosta di imajen p'undi ki sta N ka sabe. Vira-l pa la kamera la. E nu tene kes imajen li e é nos folheta e ki ten un pikenu informason e ke ken somos e kuza ki nu ta faze e ki área ta djuda sobri prujetu e tanbe komu pode djuda tanbe ki ten memu na Kabu Verdi ten konta bankaria li na Merka nu ten Cash App, Venmo, Zelle nton é un pikenu rezumu di nos informason di nos trabadju e N ta ne txeu es folheta li na kaza E é pa mesmu dja ki ba post na alguns lugaris inpurtanti na Boston, na Brockton, pa li, pa pesoas tu ba ta senpri ki ba un iventu N ta leba, N ta N ta distribui ku alguns izenplu pa pesoas intende. E saúdi nu ten apoiadu ma ki N fla pesoas odja na kes konsultas, óklus di vista, taksi, evakuasons nasionais, internasionais, abitason, idukason i alimentason. Nton kel ki nos ária di trabadju. I mesmu asin pesoas ta prokura-nu. Bu ta da dívida na banku, bu ta pode djuda-nu. N kre faze karta di konduson, N kre ba Purtugal, meste vistu. Asin, pesoa abes txeu óra tanbe nu ta abuza txeu óra. Nos nu ten nos pontu, nu ka ta pode djuda tudu. Abes, ó disportu ma é saúdi, é, ó djuda kultura, é, é inpurtanti, mas infilismenti nunka ta pode djuda tudu. Mas Ulis, ten tive algun mumentu di ki tive algun situason undi ke pesoas ben ku parti, N pode fla, Di forma negativa pa solisita kualker apoiu i kual foi kual foi forma ki nhos jiri isu i mo ki nhos lida ku isu? I onti dja dexaba un apelu pa kes pesoas ki ten ses negósiu, business, li na Merka pa faze un doasons ki é pa djuda-nu paga dispeza di mensalidadi kes 8 pasientis ki sta da ka. Torna rapiti-m pergunta pur favor. Chanson ka papia ku gentis la na kaza, kes ki dja entra i kes ki sa kontinua ta odja-nu la na na live, Nu faze un trabadju. Du partilha pa pesoas, más pesoas partisipa na live tanbe pa nu djuda es kauza ki é un kauza di nos tudu. Ora ki nos nu ta apoia saúdi, nu sta ta muda vida di pesoas pela puzitiva. Bo ki sta ta sistinu la na kaza, é un mison ki nos nu tene oji, nes dia di Páskua, da un prizenti pa un algen. Seja bo da un prizenti, ki seja es prizenti un apoiu pa midjora saúdi di kel otu. Sali, si pergunta era Si algun mumentu algun pesoas txiga na nhos ku ku un pididu di ke nhos kaba pa ripara ma kel pididu é un poku stranhu i nhos modi ki nhos lida ku el? No, i mi nu ta resebe imensus pididus ki otu ka ten, otu memu Nha recebi pedidos pa fazer macumba na sene. Kel algen mandou mensagem. Juro. Pa fazer macumba. Sim, era me pai me jurou, mas que saúde, mas que vai fazer esse marido vai fazer macumba. Me dá, me tomar como graça. Uau. E por exemplo, tinha hora eu tenho que alguém num assunto sério, vou ter sido patataria. E porque às vezes as pessoas tá e moda ontem, um pouco as mochilas na página te agradecer. Oh, mandou um para minha filha. Oh, havia pessoas com dinheiro. Oh, mandar um dólar para mim na minha loja. Aquilo é falta de respeito. É verdade. Porque esse projeto, me como é uma instituição qualquer. Mesmo que nunca tenha lugar, nunca tenha sede, mas nós é uma instituição registrada. Eu acho que pessoas devem respeitar o trabalho do outro. Eu tenho recebido imensos e pedidos que tem nada a ver com nós, o nosso trabalho. Porque os outros cansam com coisa que sabemos que é que é nosso trabalho, do que tá fazer aquilo. Porque às vezes quem está seguindo sabe manda, manda, manda publicar tcheu, não gosta de publicar, fazer vídeo, explicar, mas as pessoas estão nem aí. Porque nós crioulos, os que são, do taler coisa que não crê, fofoca. Jovem bem merca, furta na loja. Todo mundo está sabendo quem é bom que furta na loja para partilhar. É verdade. É verdade. Mas se for vendo, vendo informação tal dia para participar, vai 4 ou 5. É verdade. Você entende? Uhum. Para coisa direito, nunca está nem aí. Uhum. Então, então, a hora que, e, então, tu receber, às vezes, tios e não tem um pastor fazer parte do projeto, apertar para Deus perdoar, dando paciência. É verdade. E quem é que está trabalha nessa área de voluntariado? Ele é teu confrontado, é teu, é teu testado, de certa forma. Mas não acredita, mas uh, não me se valoriza mais teu voluntariado. Nós que está lá na casa, hora que o que bu tiver como, partilha, nu ta agradece. Ser um voluntário hoje, partilha Zé Luís, yeah. es, es, es live li pa nu pode djuda Zé Luís a paga kel mensalidade, sim? Desculpa, cortou, mano. Não, não, não. Aha, inda 90 dólar ki sta, N ta spera ma ba final di di live pa entra mais um bocadinho, pa madi li um bocadinho animado. Nes ka consegui tudo, ma pa nos consegui um partinho, seria, N ta baba contente. E komu prenda tanbe do aniversário do projeto. Projeto fazer 4 anu terça-feira. Bo ki é fã di projeto, ki sempre admira projeto, bo aprecia. Nhos ten un kuza em komun e es tive na na seminário igual bo tanbe. E foi e foi e foi kel kuza, ma ki ta fla kapuxinho, modi No kel. seminarista. Seminarista diocesana? Yeah. É diocesano. Ami é kapuxinho. Yeah, yeah. Ah, ok. E pessoal, então ka bu skese di projeto 4 anu di existência, txeu trabadju. Si bu ta da trabadju valor di trabadju voluntariadu, social, nton faze un doasons, si kre poku, bu djudanu paga kel dispeza di kes pasienti ki sta na Dakar na tratamentu. Bem, dipôs ki anu 2024 inisia li, kal ki foi maior, não, maior ajuda não, pessoa ki bu djuda ki más marka-u? E Ki projetu ajuda? Nes 4 anu ou 2024? Dipôs, na 2024. E na 2024 nu ten 3 kazu inpurtanti. 2 é igual porque é o mesmu doensa, nton nu ta fla ma é 2 kazu ku Eu vou 2024 vai ser marcante. Chama pa nu ten 2 kriansa, un é di Lem Ferreira, un é di Fogo, la di la di Montagor, Tongon, São Lourenço. Es nase ku má formason intestinal. Es ka ta pupu. É pa es pupu, es dadu un braku na barriga pa faze pupu. Nton, N sta konta nhos, kes dos kriansa li, un é di Fogu, un é di Praia. Es ten três anu di idadi kada es. Três anu ta spera pa ser evakuadu pa Purtugal. Três. Es pode panha, kalker óra es pode panhaba un infekson, es morre. Purki es ten ki uzaba dos fralda, un na kadera, un na barriga. I dipôs ki falta di ijieni. Primeru ki pidi apoiu foi kel di Praia, kel Len Ferreira. Kel kriansa é tão spertu ki el ta el ta pidi telefoni, se mai ta txoma-l, Tiu Zé Luís, dja di Senegal. Dja el ten noson ma N djuda-l, el ta txoma-m, i nton el txoma anti manxe, ta pô-m kanbra, ta brinka ku mi. I dja el opera 3 bes. El opera pa parti trazera, poi ten ki opera li, poi el torna opera mas un, es sera so pa kuza pa fitxa. I el ta faze nesidadi normal. Uau! Grasas a Deus. Kel di Fogu dja faze un operason, ma dipôs kel di Praia ba kel di Fogu odja, ben pidi apoiu tanbe. I el ta ba opera dia 6, se sugundu operason. Pa mi, es dos kriansa li ta marka restu nha vida. Kel di Praia, kel sinhora fla ma te ki se netu bira mas grandi, ma el ta fla, ma el tene un fotu di mi ki el kopia i el guarda, pa mi fala un dia ken ki djuda-l. Purki djuda-l oji pa restu se vida. Klaru. Bon, es, si es ka operal, es ka ta baba jardin nen skola, purki kel ijieni, bon, kel pupu ki ta sai pa bariga é diferenti, se o xeru é diferenti di kel pupu ki sa ta sai pa mon. Ten ki sai pupu pa trazeru é pupu normal, pa bariga é un pupu a forsa, já o xeru é diferenti, é ka é ka ijieniku. Nton, bu ka pode baba nen jardin nen skola. Imajina bu kel pesoa ta sufri ku kel buraku. Nton, pa mi é un kuza markanti ki es dos kriansa djuda-s faze ses nisisidadi normal komu nos tudu. Un nes mumentu li sta la na Dakar, Es kel tudu otu. Es tudu sta na Dakar. Oh, pensa un dja sta rezolvidu. Nau, inda sta la, ma inda kel buraku ten ki ba fitxar so. Dja el opera 3 bes kel di praia, kel di Fogu opera un, ta opera, pur isu ki ten ki paga ses mensalidadi inda, ma es sta la. Oh, es, é kila ki N sta fla, es inda sta la na kel mai ku filhu, es foi akonpanhanti, purki mai, fidju ten 3 anu, ten ki ten, el ten ki ba ku se mai. Es tudu, N ta na kel dos kriansa, es é 4, purki é dos fidju, dos mai. I tanbe ki ben marka-m foi kel joven di Sintu Anton li resenti ki ki nu salva vida di kel aparelhu na korason ki sta ta morre i se ka operaba e oji e ka staba li. E sta tão kontenti na Senegal, tão kontenti ki el ta manda mensaji tudu dia ta fla ma N salval se vida. Nton, é kel-li ku ti ku ta ovi às vezes ki ta da-u kel forsa, kel motivason pa bu fika di pé, pa bu luta tudu kóntra ventus, turbulénsia ki ta parse na dia-a-dia, kes krítika, purki vale a pena pa ki ainda há pesoas ta rekonhese. Un ki suma odja un ditadu ta fla ma manera di nu ser filís anos ku nos kabésa un bon forma é di djuda otus pesoas. Si bu kre xinti filís abo mésmu, djuda otus algen Bu ta ser filis abo Mi interesa txeu sobri ken ki é di ária sosial, acho ki la ken ken ki é di direito gosta di ler lei, ken ki é di ekonomia, acho ki nos ki é di ária sosial gosta di ler kuza di i asosiasons, i ken ki sta na solidariedadi. Es fla, bu ka ta adoese? Klaru ki nau. Pamodi kada bes ki bu faze un ben, bu ta transborda pa dentu di bo algu ki ta da-u más forsa. Kada bes ki bu sta ta kolhe frutus, bu ta odja ma vale a pena. Nton, kel sensason ta linpa-bu tudu kel marka di kanser dentu bo. Bu ta kontinua ta ser más forti, ta djuda. Porque djuda sempre faz bem, nunka faz mal. Algun dia bu obi ma faze bem faze algen mal? Ka ta, é kel-la ki N sa ta fla-u. Nunka o bem prejudika, nunka. Ki prejudika é o mal. Alvês te a intenson ku ta faze un kuza, bu sta faze-l pa bem, el ta ser tortu, ma el ka ta prejudika. Pamodi kel intenson é ka éra pa prejudika. Nton, ben é sénpri o ben. Nton, o apelu ki N ta faze é ki nu kontinua ta inplementa o ben na nos meiu, na kaza, ku nha mudjer, ku nha fidju, ku nha irmon, ku nha pai, na trabadju, ku nha kulégas di trabadju, na skóla, na rua, déntu otokaru ta bai, na via públika. Nu tenta inplementa o ben, nu odja kual é ki é rezultadu, nu ta rekonhese. Pa nu izénplu, te na rua ta ba kes tráfiku, ronku buzina, otu pesoas ta faze mau jeitu, ma si bu tenta faze u ben ao kontráriu, da bon dia, bo tardi, kunprimenta, u ben senpri é u ben. As vezis nu sa ta skese di u ben. Txeu bes ku sa ta kontise, pa N ka bira kobardu, N ta bira stúpidu, malkriadu, mas nu tenta ser konprensivu i fazer u ben. Ta repara ma na kes dias propi kel kuza ku fla na strada ma si bu labanta bu aji di kel forma la bu ta ten un dia sabi. O ben, o ben, o ben e senpri o ben. O ben bu ka ta panha kolesterol, o ben bu ka ta panha hipertensão, o ben bu ka ta panha tromboze, o ben e o ben. Bu ka ta panha stress. O ben e o ben. Pa mas kansadu ki bu sta, ora ku ta faze o ben. Inda oji eu obi un diskursu fla sin, os sábios kaminha, mas un kuza asin anda, mas os enamorados ka ta kaminha ka ta anda, ta bua, pamodi pa bu pamo? Pamodi ten aza na pe, amor na korason, si bu tene amor bu ta bua, ma kel amor ta lebau mas lonji. Exato. So Zé Luís, 5 anu na luta, 5 anu, 4, 4 anu, 4 anu ku txeu, ka foi só anus di, di muita luta, muita forsa. Bu ta odja, bu ta odja projetu Zé Luís di li 5 anu, kal ki é bu vizon na na projetu Zé Luís di li 5 anu? Mo ki ta kre dizejaba? É boa pergunta. E N ta gostaba ki projetu Pur izénplu, daqui 5 anu, pode ten un X númeru di pesoas ki nu sabe ma tudu mês es é nos sósiu. Nu ten un LP ki tudu mês ta faze doasons, ka só bo. Nu ten uns 4 ô 5 algen di nha livri vontadi, tudu mês nhos ta faze un doasons, tudu mês. Nton nu ta gosta ki, purki mi N gosta di kuza livri. N ka gosta di konpromete pesoa, N gosta pa pesoa faze kuza se livre vontadi. Se livre vontadi. Ki tudu mês el ta fla sin, txanda 10 óra, 10 dóla pa projetu. Tudu mês, el dise, tudu mês bu ta txuma-m pa N ba buka 10 dóla. N ta N ta panha kel book, N ta poi kel nomi, N ta sabe kel tudu mês N ta panha kel númeru di telefoni, só manda mensajen. Ka bu skese ma i fin di mês. Nton, N ta gosta ki ki pesoas ki sta na Merka, mesmu na Kau Verdi, ma nu ten konta na Kau Verdi, na Europa, pa fla sin, ok, ami N kre bira sósiu di projetu Zé Luís. Manda mensajen, fla Zé Luís, N kre bira sósiu di projetu, tudu mês N ta da-bu 10 dóla, tudu mês N ta da-bu 20 dóla, di bu livri vontadi. Pa nu tenta kria fundu, pa nu tenta txiga na otus ramus, pur izénplu, dentu di idukason, pa nu txiga na propinas. E mesmu si ten un pesoas ta dau el izénplu tudu mes pa djudau ku kes kustus, a mi sta li ta imajina kel kustu mensal ki bu ten riba bo. Pamodi ta parse un kuza di emerjénsia ki ka meste ben la i ben pidi ti ki atxa-l. Modi kel dia kel jóven Santu Anton ki mesteba operá. Si N tinha un fundu, lógu N ta mandaba operá, si ki mi pidi apoiu pa torna pa repoba kel fundu. Bu sta intende? Abes ta falta-nu fundu, un meius. I daki 5 anu N ta N ten fé i inda onti N sta ba i un atividadi di diputadas milionárias ki é un grupu di mudjeris kauverdianas ki ten fetu bon trabadju pa li na Merka, na Kabu Verdi. Es es rekonhese o projetu Zé Luís nesas atividadi onti. E staba un pesoa la ki ba partisipa na kel atividadi e el fra, el papia ku mi, é un pesoa ki N konxe dretu, é di São Vicente, ki ta apoia projetu, es ta apoia projetu dretu. El trabadja pa un enpreza amerikanu, N ka sabe ki enpreza, ma el tene un runiau na na e ke es ta ba partisipa, ma el ka leba projetu pa apresenta kes amerikanus. Até N fla-l ma N tene un vídiu ki N sta ben faze tersa-fera sobri rezumu di 4 anu pa lansa kuarta i tersa-fera. Ma N tra-l kel vídiu i kes imajen ki manda-u, ma N ten manda-s. El fla ma el ta trabadja-l bunitu, el ta leba es, ma el ten fé ma el pode atxa bon doasons pa projetu. N fika kontenti porque sta pesoas ta pensa na futuru do projetu. Ka só Zé Luís, nen un menbru, nen uns menbru do projetu Zé Luís Solidário, mas pesoas di fora sta ta preokupa porque es sa ta sisti, es ta vive kel kazu dja aflitu, ma kuza gosi, txeu algen ki ta ten konpaxon, ki ta sinti fla, bu tene oitu algen sta preokupadu pa odja si tu konsigi kel dinheru, nton pode ten, pode tu konsigi ta txeu ajuda, não só pa povu kauverdianus, mas tanbe pa otu rasa, tanbe marikanus, pesoas ki ten negósiu pa oji sta apoia-nos. Bon, nu sabe ma ten txeu inpreza na Merka y as tenpu N resebe un doasons di un inpreza di Connecticut, marikanu, ate N responde kel karta, es faze un doasons ki na kantu na inísiu di mês ki djuda-m sabe tanbe, diskulpa, tanbe es doa 2000 dóla, ma ten un kriolu ki trabadja la, fika kriolu ki mostra es projetu, el ben pidi informason, manda es informason, el manda 2000 dólar. Nton, N ta dexa un apelu li pa tudu kauverdianus, na undi bu ta trabadja, é marikanu, purki inpreza di Merka senpri ta apoia, i es ka ta apoia poku. Nton, prizenta bu diretor, bu responsavel, bu kre pidi un rizumu di nha trabadju, N ta da-bu, faladu un poku, kal ki bu ten feitu pa Kabu Verdi. N sabe ma nen 100 mil dóla ô 2 ô 10 es pode da, alvês 20 ô 30. Paske N ten un pesoa kauverdianu ki sta tenta luta pa el mete-m déntu di un grandi inpreza na Mérka pa N ta resebe anualmenti ô 100, 200 mil dóla di doasons. Porque é posível, na Mérka é. É posível, já tá. Às vezes, o que sta faltando, porque mim tem dificuldade com língua, que minha área é matemática, todo mundo sabe minha área é matemática, mas tenho dificuldade com inglês. Mesmo trabalhar no hospital, mas N ten txeu difikuldadi ku língua. Má es pesoa ta sta tenta odja si el ta konsigi, através se konhisimentu, se speriénsia, si el ta konekta se se trabadjus, o el ten txeu konekson ku kes inpreza ki ten ki ta apoia txeu kauza sosial. Purki si purki es pesoa kre tra di nha trabadju pa N vive só di prujetu, ku nha saláriu, pa bira es kuza más grandi, purki es kuza ten txeu pesoa ki ta konpra un trabadju bunitu pa kaba. Isu é pusível. Se é pusível sin, purki só mi N ka ta konsigi. Si pesoas ki ten konhisimentu, ki sabe na ki porta ki nu pode bate, ki pode djuda-nu, faze sen djuda-bu reorganiza, é pusível. Nton sta super kontenti, N tene spetativa puzitivu ma ki daki 2000 i daki da 5 anu o 6 anu es prujetu pode sta un kuza mutu mas grandi ku ate ku se sedi na Merka, un lugar, un almazé, un skritóriu, mesmu na Kabu Verdi, N ka sta fla na tudu ilha, na algun ilha pode ten se propi sedi. Onde é ki pessoas pode procura projeto, onde é ki pode fazer doações, onde é ki pode ter pessoas tipo cadastro social que vai receber, quem tem filho na, tem mãe encamada, ou pai, ou mestre fralda, ou, então, então esse projeto que pode bem crescer mais dia. Também pode não. Tudo está na mão de Deus. Você entende? Mas, mim estou já com olho positivo, com perspectiva e mais brilhante ainda. Mo ki jovem li fla, es 4 anu di projetu inda é un mininu. Minha aprende, desde ki es projetu surgi, sa prende na kauza susial. Tudu dia N ta prende algu novu, un trabadju susial. É un projetu ki sa ta gatinha, nen nu ka sta anda, porque óki ku ta anda é ki tu ku sta di indipendenti. N ka sta da bu mon pa bu labanta, mentu inda pesoas ta da mon pa projetu anda. Anton nu sta gatinha. Ma memu gatinhandu, nu djul mostra ma du faze. Não é bazofaria nem grandeza, imajina kuazi 600 mil dólares na 4 anu. Yep. 54 pacientes foi evacuado internacionalmente. É ku um trabalho fácil. N vive na Merka, onde é que tempo é luxo, tempo é escasso. I ta i ta rekonsilia nha vida pesoal, nha trabadju, pa un trabadju voluntáriu. I bu ta rekolhe es tipu frutus. Imajina si nos éra indipendenti, nu tinha nos autonomia, nu tinha nos dinheru, nu tinha nos planu, imajina mo ki trabadju nu ta fazeba. Bu tene algun stratéjia ku sa ta ben uza i pa konsigi arikada fundu sen Facebook di gosi ki ba pa frenti mo ku sa pensa? Ainda nau, ainda nau, porque N ten N ten txeu limitasons e é pur isu ki N ka ta kansa pidi pesoas e apoius en termus di nível informátiku, N ten txeu limitasons. Es é difikuldadi ki prujetu ten, nu ten txeu difikuldadi e porque às vezes pesoas ta odja prujetu na redi susial, rezultadus, oh bunitu, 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 mas es ka sabe U ki sta por trás? Ki difikuldadi ki nu ten? Por exemplo, maior difikuldadi é finanseramenti. Porque un asosiason ou un projetu sosial pa trabadja, bu ten ki ten meius. Xa na só un exemplo na Cabo Verde. Às vezes pessoas ta txoma, oh mi dja N txoma bu representanti, el ka sabe telefone. Oh dja N txoma. Representanti ka ten un meiu pa trabadja. É ses telemóvel. E ses mega, Cabo Verde mega, tudo mundo sabe como que é mega. E ka tem carro. E es pa paga pa paga táxi, pa paga iasi, pa andar a pé. Es trabalha, e tem que ser tempo livre. E sim pôr saldo, se es pôr saldo com ses dinheiro, se alguém dá 10 dólares. Então, nem se es crê, tu tem dificuldade. Havia pessoas que tem tipo tá cobrando. Oh, minha duas vezes, oh, que está, tu tem txeu dificuldade. Agora, Amor ki kada reprezentanti ten na ses kurason ta ultrapasa es barera, es difikuldadi. É moda mi, é nha telefoni ki N ta uza pa djuda argen. É mi ki ta paga nha telefoni pa mes na na T-Mobile pa N djuda argen. É nha karu ki N ta uza pa N djuda argen. É nha konbustivel ki N ta uza pa N djuda argen ba buska fralda, ba buska kaia di roda, ba buska moxila. É nha tenpu livri. Oji é dumingu, dia di Páskua. Bu sta ku nhos família, nhos amigus ta selebra Páskua. N sta li ta fla di kuzê? Nau di Zé Luís. N sta ta fla di prujetu Zé Luís pa djuda povu na Kabu Verdi. E Zé Luís, Páskua é mesmu isu. É pensa, é faze un introspeson, faze un análise e tudu isu N ten N ten serteza, nos nu ka sta na otu lugar, mas N ta kridita ma nu sta na midjór lugar. Undi ki nos nu ta pode faze vida di pesoas ser diferenti. I ta kontinua, nu ta kontinua ta pâpia ku kes ki sta la na kaza. Oji é dia di Páskua, un dia txeu inportanti pa nos ki é kriston i tanbê pa kenha ki é ka kriston. Da bu apoiu, da bu da bu prezenti di Páskua pa un pesoa ki sta la na Senegal, pa bu djuda-l se vida, pa bu tanbê ser kel mon ki realmenti sa ta fazi kuzas kontisi, porque realmenti Zé Luís sa ta mostra realmenti ma kuzas ta kontisi. Pi paganu kel dispeza é maior prizenti ki algen pode danu nes anu di 4 anu. E tra-nu un aliviu na kabesa. I tanbe é uma speriensia, ma ki nu prende nu ta prende. I dja N fla ma ten ki infla ma sta 4 algen é 4 pesoas ten ki spera i porque aves kel kuza ta sinti pena di pesoa. Porque doença ka ta ka ta spera. Às vezes tu ta spera, mas doença ka ta spera. E então kuza acumulando, porque saúde é saúde. Mantém fé, mas ta aparecer algum alguém, ta acaba completando aquele valor, não ta coisa. E sim que minha live bem também, ta espera minha live também para já para trás, tá ta fazer minha jogo, minha jogo rifas, pa pa aqueles pés, aqueles Zé, Zé Luís, bu sa ta flaba tanbê na alguns nisisidadis ki bu ten, parti informátiku, i nu sabe ma na universidadi futuramenti, quem sabe, nhos studantis universitáriu ki sa ta odja li, ki pode tanbê da suporti a, a nível di informátika pa djuda Zé Luís ku kel situason di, di redes sosiais li i não só. Nu ta gostaba di tanbê nhos manda un mensajen pa Black on White ou pa, pa pájina ou pa outru redes sosiais ki Zé Luís pode ten. Pode si nu ta pode djuda-l a solusiona es situason li. I bu pode fla-nu si ten otus otus situason i difikuldadis ki jovens universitárius nu ten árias diferenti ki pode da un suporti, pode ser voluntáriu, undi ki es pode djuda? Aha, i por exemplo, i nos di difikuldadi N tene alguns i notadu li, e porque kualker instituison sosial é ka tarefa fásil. Trabadja na ária sosial é ka fásil, bu ta txeu inúmeras difikuldadi. I primeru é lida ku pesoas, krítikas. Imajina si mi obi tudu konselhu ki pesoas ta da, oh mi ta txoma di faze kel-li, mi ta txoma di projetu dibia ser asin, mi ta txoma. Enkuantu bu ka ta foka, bu ka ta kaminha, ma enkuantu bu ta obi, bon, é ka fásil porque pesoas ta kre pa bu faze kuzas di ses manera, nau di manera ki projetu e stabelese se forma di trabadja. Mi ta txoma di porque Anton pessoa tem ki entende ma projeto é sim. Nton nu tem ki respeita. Nu pode muda sim pa otus kuza, ma nu ka pode ben sai di nos ritmo pamodi bu ta txeu kel i kel. Anton lida ku pessoas é ka fácil. E mesmo ku pessoas ki bu ta djuda é ka fácil txeu ora. E bu tem ki ten txeu paciência porque mesmo pessoas ku ta djuda, pessoas ku ta djuda, ma primeiro dificuldade é lida ku pessoas crítica e tem ki trabadja di rede social. E dja-m papia di materiais pa trabadja, ki é telefoni, konputador, sala, etc. Kel-li é materiais ki difikuldadi ki purki kualker instituison pa trabadja ten ki ten meius. Sen meius, ma memu asin nu ten mostradu nos nos forma di trabadja. E obter rekursus. Grasas a Deus senpri nu ten apoiadu, nu ten risibidu apoiu. Mas é ka fásil, bu ten ki ta uza senpri stratéjias, forma di di pa pessoas ta doa e sempre minha forma de kuza é live é jogos. Na Cabo Verde pa kes funcion pa kes funcionário não pa kes voluntário es ka ten um suporte di Allo ou Unitel ten mais? Não. Nhos tag na mensagem li arroba allo nhos ba ta pui arroba allo allo pa djuda kes voluntário ki sta la na Cabo Verde porque é muito importante. Telefone, saldo. Exatamente. E porque mo mo ki um pessoa ta contataba sem mega. É verdade. E, entendeu? Porque nós, nós é um, é um trabalho, nós, porque nós que tem meio, sempre tipo um sede, professor, na tudo conselho, 22 conselho de Cabo Verde, sede, projeto de, a vez, onde é que, onde é que nós sede, onde é que nós sede? Porque nós não sede rede social. Porque rede social tem que ter mega, tem que ter Exato. telefone, e, internet. E, internet. Então é que fácil, é que fácil. E também, do, na dificuldade que nu ta luta txeu, como é também manter a transparência financeira e também conquistar confiança das pessoas. Então, eu, eu estou tenta manter uma gestão eficiente e organizada, mesmo sem meio, que ele é um ponto muito importante em qualquer trabalho social. E o projeto Zé Luís tem mostrado isso, a forma que tu trabalha, transparência, eficiência e tanbe konfiansa di pesoas na nos, purki si pesoas ainda ta doa, ta faze doasons e pamodi es ta kunfia, es ta odja, es kridita. E difikuldadis é txeu, mas acho keli ki ki sta ki sta más vizível nes momentu. Izatamenti, izatamenti. E tanbe, pur izénplu, nu ta dexa un apelu li, si sta algun algen di Santantãu, Ribera Grandi, Paul, ki gosta di ser voluntáriu pa kontakta kordenador di prujetu la na Ribeira Grandi, Joana Santos, ô ta manda un mensaji, purki dus ta meste reprizentantis na Paul, dus ta meste reprizentantis na Ribeira Grandi, Santo Anton, dus ta meste na Boa Vista, dus ta meste na Musteru, Fogu, dus ta meste na Ribeira Grandi di Sidadi Velha i dus ta meste na Picos, interior di Santiagu, Tarrafal di Santiagu, Calheta di São Miguel, pa reforsa e kes núklius ta. E às vezes porque também dificuldade que nu tem é encontra voluntários Ok. e pamodi tudo kre vencimento. Ta perguntando kantu ta paga. Ora ki N pô na Facebook assim, nu sta meste voluntário, nu sta meste representante projeto na tal conselho, ta recebi num mensagem, quanto sta paga pa mês? Então também kel-li é um dificuldade porque a nos cultura, a nos mentalidade de Cabo Verde ka sta Exato. enraizado ku voluntariado, porque pessoas ka sta acostumado, habituado a dar de graça. Nu sta habituado a dar pa nu recebe. Então é toma lá da cá. Nu sta habituado ku troca. Então pessoas ka sta habituado a fazer trabalho voluntário. Acho que na Cabo Verde, na kel fórum papiadu, nos governanti ten ki uza otu stratéjia pa motiva voluntariadu na Cabo Verde. Komu ten, izenplu, na Europa, na kantu na Europa, izenplu, ken ki é voluntáriu bu tinha algun diskontu na alguns lugaris, transporti públiku, bu ta viaja ku, bu tinha diskontu. Na Merka mesmu, izenplu, voluntariadu é mutu valorizadu. Na Merka si bu é voluntáriu, ba konkorre pa un kuza gosi, bu ta ultrapasa di frenti. E mutu va, então N ta txoma na Cabo Verde tanbe, nos governanti debe kria alguns, é ka pamodi é vensimentu saláriu, tipo motivasons, un motivason pa asin pa pesoas tenta ser voluntáriu. Logu pa ser voluntáriu ten bu ta ten un benefísiu di algu. Zé Luís, ami, ami é prova disso. Ami N ta fazia voluntariadu desdi desdi liseu i kuandu N kandidataba pa ba studa na universidadi na Spanha i ti a covid ben entra, mas konstantimenti es kontinua ta komunika ku mi devidu a dinamika ki mi N tivi a longu di prusesu. Voluntariadu é super inpurtanti. Zé Luís dja sita alguns lokalidadi ki es sa ta prisiza di voluntariadu. Nos ki é studanti universitáriu, nos ki mesmu nu ka é studanti universitáriu, nos é jóven ativu ki krê da nos kontributu, é voluntariadu, pesoal. Ami komu jóven N krexe, si oji N ta konsigi fika bera kanbra li si sin Zé Luís i nhos tudu ki sta li, é pamodi N faze voluntariadu. Pode disponibiliza nha ténpu pa pesoas i isu ta faze-nu sô krexe. Má Zé Luís, di kualker fórma, i bu sta ta nota un kresimentu déntu prujétu? Ka simé? Nau, i i el si bu du konpara o 2020 ku 2024, du sta igual. Igual? Por izénplu, 2020 du manda 6 pasienti internasional. 2024, janeru, fevereru, marsu, 6 pasienti, 3 mês. Ku 2020. 2020 du rakada 65.500 dóla. 2024 du sta na 63 mil dóla, 3 mês. Nton ker dizer ki prujetu sta kresê a mas. E en grandi Bu skala. intende? Exato, intende. Sa konparaba 3 mês ku 1 anu. Yeah. Si nu repara 2020, N ka si kel minina ta pon kel tabela finanseru otra vez, i pon kel tabela ki ta mostra dinheru pur favor na imajen. Si nu repara 2020, nu rekada 65.500 dóla. I 2021, du ba 154 mil dólares. 2022, du ba 141 e tal mil dólares. 2023, 164 mil dólares. E 2024, 3 mês, 2024, dja nu sta na 63 mil dólar. Nessa E crescimento sa mesmo. projetu bira un kuza grandi. Ali kel tabela ken ki sta na kaza ta odja e o dinheru enviadu anualmenti. 2024 é 3 mês, porque nu kumesa na janeru, nu sta na abril. Nton si ken ki sta na kaza ta odja tabela finansera, ta odja ma projetu tem crescido bastante. Fevereru, marsu. E tudu isu é o quê? E, e porque cabo-verdianos é cadudo, crioulos é cadudo, crioulo ka ta daba dinheiro à toa. Tudo isso é confiança. Povo cabo-verdiano tem na projeto. Confiança na nós, na projeto, na representantes. Tudo isso é um trabalho feito com transparência, honestidade, eficácia, organizado, mesmo com falta de materiais, mesmo com dificuldade que tem dia a dia, mas coisa que sempre do manter nas reuniões que está fazer via Zoom, tudo membros, cada representante que vem, dinheiro é cada de nós. Não está dar, não está receber, não tem que entregar para cada coisa. Sempre tem que mandar dinheiro para Cabo Verde, que o representante receber 3 mil dólares, 5 mil dólares, é capaz. É por isso que nós tomamos o projeto. Pedido, de pedido, por exemplo, se pedir ajuda para Maria, canto ajuda que não dá, que não receber, canto que manda, que manda para Maria, e ao longo do processo, até fim da fim. Exato. É assim que o nosso projeto funciona, início a fim. Pa pessoas hoje, dinheiro que dado, quem que dá 20 dólares, 100 dólares, 50 dólares, pa hoje o dinheiro que é desviado, usado para aquele, para aquele, para aquele, para aquele. Um exemplo que é tipo que nós te get together na Zoom, uns canto vezes num mês que nós pode fazer um get together. Sempre fazer, às vezes em 3 em 3 meses, estou a fazer reunião. Tudo membro, na tudo Tudo membros, tudo marrado, fazer avaliações, porque cada ilha tem um coordenador. Por exemplo, por exemplo, Fogo tem três conselhos. Tu tem 9 ou 12, ainda se lembra de representantes entre Cabo Figueira, Mosteiro e São Felipe. Tem um coordenador que te coordena aí. Fogo. Sempre essa fazer reunião entre eles, tem que também fazer reunião nacional, a coordenador do papel, está ficando de receber cada mosteiro, Cabo Figueira, tudo. Nós sempre temos reunião. Por isso nós, e o projeto é uma coisa muito organizado, mesmo sem condições. Sim. E porque cada ilha tem um coordenador que te coordena e mim sempre falou com o coordenador daquela ilha. E cada ilha tem suas páginas privadas na mesa, que está papel, que está reunião, e cada pedido para ser de fogo, as discutir o fogo antes de mandar. Por isso que, para lançar um pedido de ajuda, ele tem que bem do coordenador di kel ilha. Não uma Maria ou de José lá, ajuda aquele homem ali. Ajuda. Não, é que assim, pessoas na Cabo Verde têm que procurar representantes de projeto na sua ilha ou seu concelho. Para onde? Eu tenho que explicar como que o projeto funciona, o que você fazer, como que tu pedir apoio para bom, que é com imagem, com foto, se você aceita ou não, por pôr no Facebook. Dinheiro é que de bom. Bobo que estou de dinheiro. Bota hoje, o pedido está ser realizado. Mas você pega dinheiro na mão. Porque, bom, ele usa imagem, mas quer dinheiro. Então, se tu aceita, tu dá um documento, você assina, você carimba. Para evitar que os conflitos que tive no passado. Por exemplo, LP me tem apoio para fazer um exame de TAC que custa 50 conto. Eu te explicar. Ok? Eu tenho que pôr imagem, pôr foto, dinheiro que de bordo, né? Ok. Eu te pedi apoio, te parece 200 conto. Mas bom, me tem 50 conto. Eu te pagava aquele exame de TAC. Eu te espera resultado sair. Se tu tem alguma doença para tratar, eu te tratava. Já sobra agora, por exemplo, joga 650 conto. Doutor vai dizer, ok, vira pronto, sobra 50. Que é 50 que é de boa, Felipe. Que é 50 vem de Maria, que você mesmo vai comprar um óculos de vista. Já, te dificultou alguém que você mesmo. É aquele que também que é grande dificuldade que no tempo pessoas entender. Porque às vezes tem que tem que pedir apoio para uma pessoa, que a pessoa é querido, é conhecido. Mas ele 5 mil dólares, por exemplo. Ele tinha 10 mil dólares. Para amor que tem que dar 10 mil dólares, se era só 5 mil dólares que ele esteve. Aquele outro 5 mil dólares pode ajudar 4 ou 5 alguém. Porque nós é um trabalho de solidariedade, a união. É como eu pedir apoio, eu tinha 10 mil, ele se tem apoio, tinha só 200 dólares, não tem que dar aquele dinheiro mesmo. Não. É aquele dinheiro que dá alguém comprar arroz com açúcar, nem vai fazer casa, não. Se para tratar de tratar de sobra, eu tenho que ajudar alguém. Minhas vezes isso acontecer, e tenho que dar alguém da cara, que exemplo, às vezes algum familiar pode falar assim, onde nem primo para dar um dinheiro a mais para aquela família. Dá ter um pouco, não quer ser para aquele outro que será também. Mas é importante, já para aquele outro, ser remédio, já para a cidade, fica um 50 dólares, crescer para aquele outro também ser cidade. Porque nós é um grupo. O grupo é união, o grupo não é individualismo, o grupo é coletivo. Então, se nós é um grupo, é para cobrir. Bobo tem mais, então cobrir o que tem menos, Bobo tem mais ou menos, é para juntar. Porque esse tio bem que os ministros da canta com isso. Mesmo que alguém mande o dinheiro de fora, que nunca sabe, eu deve falar. Porque nós é um grupo. Nós está lá com o mesmo objetivo, que é a procura de saúde. Nós é que trabalha com egoísmo, com individualismo. Não. Vou comprar banana para tudo comer. Vou comprar iogurte para tudo comer. Vou comprar água para tudo. Nós não está ali para ajudar o companheiro. Maria opera hoje. Fazer sopa, vou levar. Bom, amanhã vou operar, você, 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 detalhe, essa leva sopa. Hoje eu comprei bater roupa, outra bater. Nós é uma família, a família é solidária, para estender mão para o companheiro. É que é fácil, porque nem sempre pessoas têm que entender isso. E mas você está no hotel, você está na casa da família, você está ali, pode ajudar. Porque a pessoa, projeto de ajudar, chance então nem que leva um prato, ou que você ali. Não, não. Nós nos ajudamos, mas nós mesmos nós tem que colaborar. Exatamente. Zé Luís, uh, pode ter um impacto aquilo que você está falando. Então fala com os jovens para sensibilizar, principalmente nós que tá owner operators, que tá fazendo nosso business, small business owner, para sensibiliza e jura projetos, Zé Luís, já não já com provas mesmo. Tem, mas tem ID number, mas nós registramos na América, por exemplo, tem que tempo income tax para empresa, pessoas têm companhia. E que tu custa nada para 2 mil dólares, 500 dólares, 2 mil dólares, depois dá aquele ID number, botar pôr na income tax, IRS. Aquela, em cima, em cima tem falando na final de ano, mas exemplo, mensalmente. E, mensalmente. Um pequeno gesto. Por exemplo, hoje, mais um mês, boxe na live, apoia, ajudando para aqueles pés que as pessoas estão da cá, boxe tem negócio, mês de abril é mês que a empresa está a fazer income tax. As doar agora, não tem problema nenhum, porque esta põe income tax. Exemplo, muito se fala com os jovens que é minha colega, não tá um lugar é easy, não gasta um 50, 100 dólares. E um que muito de nós ajuda nós terra, nem que tá ajuda projetos, Zé Luís para já não é claro, mas dinheiro tudo saber para cá ver se ser ajudado pessoas que mestre, que têm necessidade, pessoas que se ku ku sen saúdi i nu en vez nu ta entra un diskoteka un bar nu ta gastal simples nu pensa ma nu ta djuda kel projetu la rekonpensa ki mi propi el pinta djubon ta fla rekonpensa ki ta ten é mutu mas txeu é mutu mas grandi. E só pa akresenta un kuza li Eli, porque nes momentu ki mundu sta travesa kualker asosiasons ta ten txeu dizafius pa frenti e N sa ta faze un investigason e pamo nu ten primeru pur izemplu gosi na aria sosial é difísil pamodi ten mudansa klimátiku nu ta odja na mesmu Cabo Verde sa ta sufri anu pasadu tinha txuba mas txeu agu ta entra kaza di algen e ta perde txeu kuza nton pesoas ta pur izemplu aves txuba ka ta ben pur izemplu kes ki ta mora na interior e nton pedidu ta bira dimas pur izemplu e mudansa klimátiku sa ta afeta txeu e ka so Cabo Verde mundu interu nton kualker instituisons ligadu a solidariedadi sosial ten un dizafiu enormi pur izemplu pobreza Kada vez mais númeru di pobreza ta aumenta, mesmu na Kabu Verdi. Dizinpregu i dizigualdadi susial, falta di oportunidadi i nu ten rasismu. Rasismu, pur izemplu, nu ta fala na LGTB, omi, pesoas gay, lésbika, pa enkontra un trabadju na Kabu Verdi, nton es ten pidiba apoiu. Pesoas ku renda em atrazu. pessoas ku luz em atrazu, agu. Nton, tudu isu é kel dimanda, kel dizafiu ki kualker instituison ligadu a aria susial ou asosiasons ta enkontra no dia a dia. Nton, trabadja na aria susial agora é difísil, purki dimanda é txeu e aves rekursu é poku. Mo ki tu odja sentimentus di pesoas dipôs di ser djudadu, ki ben na bo, ki ben agradise-u, mo pesoas ta fika super. I só pa N da un izénplu li, i ten kauzu ki N ka ta pô na Facebook, N ta pô só testu. Pur izénplu, na nes últimus ténpu nu ten apoiadu pesoas ki são portadoris di HIV, purki na inísiu nu ta rekuzaba es ajuda pamodi nos ten ki trabadjaba ku imajen. Mas, como sima pessoas ki são portadores de HIV, nu ka ta nu ka pode poi na imajen, porque Cabo Verde é pikinoti, bu ten pa un algen gosi ki tene sida, tudu mundu ta fofoka, ta spadja pa li pa la, nton, Pode ser kela mais nha pior. nha pessoa, kela nha N ka ta fazel mesmu, N ka ta, nton, N ta negaba algen ajuda, algen ta djudaba ku nha bolsu, N fasi un projetu ku ma N ta daba ke ki N puder di nha bolsu, ma N ka pode poi. Nton, nu ba ta risibi imensus pididus di pessoas ki ten HIV, ses pedidu mas é pa refeição, kumida. E, e tinha um jovem, por exemplo, um senhor na praia, sa ta morre, el tem sida, ma depois que começa a apoiar, se vida muda totalmente. Outro dia estava com falta de um bom alimentação saudável, mesmo as verduras. Então, fica a receber pessoas de São Vicente, praia, fogo. Nton, N ba ta fla sin, N ta djuda, N ta pô sen imajen, sen nomi, abi N ta troka ilha, si parse un senu, ta ta poi. Nton, ben parse un na Fogu, é un, es é un kazal, es ten 4 fidju, kel mai, kel pai ten HIV, ten sida. Só ki pai larga mudjer, panha-l tudu kuza, bai. Nton, kel minina, mudjer fika ku se 4 fidju menor, i é portador di HIV, ta pasa pa txeu difikuldadi. Nton, djuda-l nu txa 300 dóla, nu faze-l un bon, manda faze 20 kontu di kónpras pa da-l 10 kontu en dinheru. I mi é un pesoa mutu, kuma N ta fla, nton N ta preokupa ku tudu pormenoris. Nton, N fla pa faze kónpra, ma ten pa kunpra karni ku pexi, iogurti pa ba pô na jilera, purki N pensa ma el tinha jilera. Kantu ba ka tinha jilera. Nton, kel kuza duê. Nton, dia di nha anu, ki N faze anu 16 di marsu, ten dôs pesoa. Un, el krê fikaba anónima, kel otu é Yolanda Mendes, di São Filipe. Es justa 400 dóla, es da prujetu pa kunpra sinhora jelera. Nton, kel sinhora, dia di nha anu, el kria pa ba na se pájina, N fla-l ma nau. El manda mensajen na kaminhu, el manda pa reprezentanti pa manda-m el, el pergunta si el pode pô-l na ses pájina, el fla, nau, ma N ka gosta. Ta fla ma ma N faze anu, ma ki resebe prenda foi ela, kel frigorífiku. I el fika super kontenti. I kantu nu ba leba sesta bázika, i nu enkontra se filha fémia, ki debe ten 11 o 12 anu, ta bate. Ke ku ta txoma na Fogu Tedja, pamodi se mai E às vezes nem sempre quem tem HIV corpo ta sta e então se filha ta bate. Então no pergunta e representante pergunta como que ta bate, fala se marca ta pode é que ta bate na na teja. Então no pouco que estão ali as manda as mesmas pessoas mandar uma máquina de lavar roupa. Então foi uma alegria enorme Ka foi pa kel mai, má pa kel minina ki ta binha di skóla pa ben bater ropa. I dja mandadu dinheru ba kunpra tilivizãu pa da-s tilivizãu tanbê. Es mésmu família ki ka tinha nada, es nganha jilera, es nganha mákina di lava ropa i agóra un TV. I di vês en kuandu, si parse algun doasons, un 100 dóla ka ta falta pa manda-s kunpra-s kumida. E foi un sensason mutu bunitu di es mai ben manda mensajen na privadu i ate el da-m parabens na se pájina. Ben odja-l onton, el panha nha fotu, el poi na se pájina, ta agradese pa tudu. I nton óki ku ta djuda ku korason, ku ta odja ma kel pesoa sa ta meste, modi es família li sa ta pasa fomi. I alvês vergonha, pamodi HIV, sida, bu ta krê ba pidi algen ba fla bu nomi, pesoas ta nega, kuza ki pesoas ta fla-bu. I N promete ma N ta ba Fogo, ma N ta ba kume na kel meza di kel kasa, kel família. En segredu, ma N ta ba kume la ku es na meza. Nton, pa mi foi, e, dja mi emosiona. Mas, mas e, foi uma ajuda bunitu. Óki bu odja un pesoa desprezadu, abandonadu, maltratadu, à espera da morti. Porque nu sema na Cabo Verde, infelizmente sida é ka mora na América ou na Europa, toma aquele medicamento, nha desculpa, é muito sensível às vezes, aí porque Mi Zé Luís é kel-li ki mi é. Alvês es fla ma mi é mutu sinplis, má mi N gosta sinti ku pesoas más abandonadu, frajilizadu. Kel-la ki N ta sinti Zé Luís, realizadu. I óras ki N djuda kes tipu pesoa la, ta da un forsa enormi pa kontinua ta apoia. Purki si es ta fla ma praga ta prega di maldadi, ben tanbê ta pega. Purki óras ki un kriansa Pidi pa Deus bensuabu, kunpanhabu, ka xa nada fronta i N ta txoma Deus ta obi voz más di kriansa ki é inosenti du ki nos ki alvês nu ta ngana nos própria kabesa. I N fika super kontenti purki N sabe ma N djuda es mudjer i N ta kontinua ta djuda-l. As ténpu morre ten un na São Vicente di HIV ki N poia txeu, un jóven, el ten dos fidju, N ta apoiaba el na skóla. Ten txeu pesoas ki ta djuda anonimatu. Má el ben kaba pa móre, infilismenti. Antis el móre, el fla un palavra bunitu. Ma el móre, el meste meste ma inda ten pesoas dretu na mundu. I ma el ta leba sénpri ku mi undi é ki el bai. N fika ta ma el xintiba se morti. Nton é sénpri bon faze algu, purki nu ta leba u ki nos nu faze. N ta xinti ma ta faze É, tudu kes lei di é ka kuza ki nu ten ku ta leba não. Porque ninguém ka leba prédio, nem carro, nem dinheiro de banco. Bu ta leba recordação, kel algo bom ki bo bu faze. Então, mi ta sempre ta tenta implementa kuzas midjores, mesmo ku nha dificuldade, ami é ser humano, N ten nha temperamento, nha personalidade, N ten nha defeito, mas N ta tenta ser o máximo ki N puder un bon sidadon. E sima ten un grandi algen ta fla, ma é la ke bai e kre fika na korason i na kabesa di pesoas. Bu pode ten serteza, Zé Luís, ma bu ta fika na korason i na kabesa di pesoas. Kes jestu li e tinha ki ser bo. N ta odja modi ki kel trabadju li é like modi ki bu ta odja si é bo ki tinha ki ta faze kel trabadju la e bo ki ten Deus ta djuda-u José Luís Deus ta djuda-u ku projetu Deus ta djuda ki mas pesoas ta odja live ta sensibiliza ta djuda projetu José Luís di forma mensalmenti ki ta ya pa es sabe izénplu ma kel responsabilidadi ki el ten la na Dakar ma sta kubridu ku sertus ajuda di pesoas. Pelo menos, dja se ma tudu mes N ten 500 dóla di kes X pesoa. N ta faze nha jogu, ma senpri N ten nha jogu rifa, senpri N txi. Kel-la é verdadi, senpri pesoas suporta go. Pesoas ki ta djuga normalmenti é kel mesmus ô ta troka? Mesmu. E às vezes sempre ta parse, ta parse caras novas. Mas N ten, N ten uns grupos fixos ki tudu 8 ora noti. Kuza más engrasadu ki N promete nha kabésa kantu N ba Kabu Verdi li é ka fla nun palavra na nha live más. N ba Kabu Verdi, tudu ilhas ki N bai, pesoas idosas, ah, mi ta sigi bu programa tudu dia. Ah, mi ta sigi bu programa tudu dia. I li na Merka, Tem uns pessoas também só es fala, mi só e tal ta nha neto, pon lá, pon Zé Luís, pon programa Zé Luís. Então mim tem uns grupos que 8 horas da noite tu vai sentar para esperar, para ouvir notícia, o Zé Quinte. Tem um senhor de São Vicente, de tanto ouvindo, ele pediu só fogo. Um senhor já idosa, de riba cama, de tanto ouvir minha live, ele pediu só fogo. Isso é bom. Ya, ya, nga Tem se impacto nes ki bu ta ten na vida di pessoas, certo? Zé Luís sta emocionado, água sa ta bai el na odju. Lá é, tem que tu fazer algo bom, tu ta sinti bem com bom mesmo. Yeah. Ela ta tocaba txeu. É, ta toca E ela ta tocaba txeu. E é ka fácil, mas com 4 anos nunca foi fácil. E foi um 4 anos de aprendizagem, maturidade. E enriqueceu. N konxe novus lugaris, novus amigus. Es prujetu abri-m porta, ma tanbe N txora, N sakrifikadu, maltratadu, N kaluniadu. Faz parti da vida. E na vida bu ten ki sta abituadu pa tudu, bu ten ki sta preparadu pa tudu. É a Páscoa. E izatamenti. E 4 anu bu ta ten ki pensa, repensa, ta fla si, Foi onti ki es prujetu kriadu. Mi às vezes N ka ten noção do ke ki N ta faze. Ah, bu ka ten propi mesmo. Só foi um Às vezes N ka ten noção, às vezes N ka ten um impacto. E es é um senhor, N tava na Cabo Verde, el ba konxe, el fla-m, bo ka ten mínimo noção do ke bu ta faze. Ki ten noção é kes pessoas ki bu pô a ri, ki bu djuda, ki sinti. Por exemplo, mora ki N ka se si Ke imajen, bu ta na kes imajen anti dipôs, ten un sinhor ke sinhor Eusébio di Santanton ki 20 anus ki tinha kuza na piskos, gosta di un imajen ten kuza na piskos, 20 anus LP, se relatório médiku é ku era kazu sen susesu à espera da morti. Relatório sinhor Eusébio, 20 anus ta spera. Panhal mandal Dakar, mandal Dakar 2 bes, el faze 3 grandi operason y se kaza era moda un xikeru di porku. N faze-l se bon kaza, pode fala palásiu, oji el ten se kaza, el ten se saudi. Zé Luís, kes pesoas ki bu ta djuda sima kes ki ten sida sen ba life, bu fla ma bu ta djuda-s sen expõe ses nomi, sen. N ka ta pô ses nomi, N ka ta pô ses imaji, Alvês N ta pô sô un post, meste algen pa djuda-m ku un pesoa ki ten HIV. Sô ku post ta parse pesoas ki ta. Aha, sénpri ta parse, sénpri ta pô algen ta pô. N ta prova sô, ten ki ba faze kónpra na supermerkadu, la na supermerkadu tudu kes fotu di kes kumida, ma kuze, nu ka ta mostra. N ta fla ken ki ta kridita na nos, si krê doa, purki alvês nu ta krê mostra prova, ma nu ka tipo sinti dor, ma ten sénpri kuriozu ki ta bai na privadu, mi gó N krê djuda, ma N ta krê djuda si si algun algen ki N konxe, nau, ma N ta krê djuda. Si bo dja N fla ma N ka sta mostra imajen, ka bu ben na privadu, bu ben pidi imajen di kel pesoa. Bu krê djuda, djuda, purki djuda midjór ki há é djuda sen sabe ken ki sta djuda. Midjór ajuda é óra ki bu ta djuda bu ka sabe kenha ki bu djuda. Ok. E Zé Luís, kes muntis imajen, nota ma bu staba na Kau Verdi, N odja ku nhas odju pesoas ta faze alguns, é mo ki ta fladu, kalúnia, la, i ta panha ta poi imajens di bo na redi sosial pa pa faze-u trosa, ribaxa-u, mo ku dil ku kes kuza na kabesa? Ten alguns pesoas ki ta tenta da na txon, derruba-m, difama-m, kalúnia, purki nen senpri N ta agrada tudu algen. Kel-la N sabe purki ningen ka ta agrada tudu algen. Pa más ki bu tenta, é inposível. Kes pesoas ki ta kunfia na mi, mésmu si N ka pô post, N ka pô imajen, es ta kunfia. Kes pesoas ki ka ta kunfia na mi, pa más ki N post, más ki N prova, es ka ta kunfia. Kel-la é un kuza dja N pô na nha kabésa. Ka ten kontroli di tudu. I mó ki N ta fla? Mi N sabe, mi N ta vive nha konsiénsia. N sabe ken ki mi é, N sabe kuzê ki N sta faze. É pur isu ki sénpri N ta gosta di uza un spreson, Mi N ta anda ku nha róstu levantadu. I purki mi N sabe ken ki mi é. I é ka fásil, abês txeu pesoa ta da-m konsedju, ta fla, Zé, bu ta liga kes kuza di Facebook, ta ka manda-u bóka, es ku nha. Ka E mutu porque é ka fásil. E porque algo que sta di frenti di un trabadju susial, bu ta kre sempri mostra a transparência, credibilidade, bu ta sempri ta kre prova pa bu justifika algo ki pessoas ta caluniau, bon, su fika bau caladu pessoa pode pensa até ma é verdade o que pessoas ta fala. Ma o ki pessoas ta panha imagem, ta panha montagem, ta faze keli, ta asosiau keli, ta kela, el ta afetau psicologicamente. Mas bu ta pensa, porquê? Pamo tal maldade? Pamo tal maldade? Porquê? E mi teve pessoa, tudo algen sabe ki ba tenta prejudicar na trabadju, nha live ta faze na trabadju. N odja bu poi kel post la, ya. Tem pessoa ki txuman txuman ladron dentu Merka ta tenta disfama pa pessoas ki na ajuda. Tem pessoas ki ku algen da 1000 dólar, 2000 dólar ta sinti siúmi, ta fla pessoa ku da dinheru es furtar. Mi tem pessoa ki dja ba na algen ki ta da dinheru ba fla ma mi é ladron. Entende? Exato. E tudo isso no sima maldade tem riba mundo. Pa mais que bu ta fazer bem, tem pessoas que ta odiaba. LP, já dá um exemplo. Bu abri estúdio li. Tem txeu pessoas que tinha gana abri um estúdio, mas ka consegui. Ko pensar ma tudo bu amigo sta contente ma bu abrir. Mi N kria um projeto, um ideia ki bem. Un ideia nen ki se di ondi. Txeu pesoas ta pensaba ma mi ser riku, ma ser famozu. Txeu pesoas ta odian, ma mi txeu amigus, nha amigus afasta di mi. Ma ten amigu ki fla ma mi enrikise, ma mi bira ku grandeza. Porque nunka un dja pidi bira algen riku. Mi si mi era riku, N sa ta pidi? N sa ta umilha nha kabesa? Si mi era riku, N sa ta txora na Facebook pa algen djuda-m paga mes di abri na Senegal? Ma mi txeu bes algen ta umilha-m na pidi. Alvês N ta manda pidi, N ta manda mensaji privadu, pesoas ta ignora-m. Alvês N ta txiga nun festa, pesoas ta korre di mi. Kel ómi ki ta pidi dja ben, kel fastentu dja ben. Mi algen di Bilbao ki fla ma N ten prujetu más ki arkitetu. Ma forti prujetu, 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 pidi, pidi, pidi. Alvês txeu bes go N ta, N ta fla si, N ta, N ta, N ta fla sinseru es, é ka pa bo ku sta pidi. Si kel algen umilha-m, é ka pa mi. E bo ku bu konsiensia dja bu sta linpu, bu sabi ma bu sta fai trabadju. Mas e ka fásil lida ku es difamasons, e ka fásil. E na redi susial di oji en dia, ki kualker minutu pesoa pode distrui-bu, kualker sugundu, kualker montajen falsu, kualker kuza, pesoas pode distrui-bu. Ten algen ki pô na na Facebook ma el torna paga. Nhos foi kel omi ki kria prujetu pa nxina-nu kria prujetu pru viaja ma da el tanbe. N odja alguns kuzas di kel Ô, kel omi kria prujetu el tene banku na Merka. Kuzê ku kre fla ku isu? Você entende? N odja es poi fotu di bo ta da ku dóla la na festa ta fla ma. Mas são, são, são realmente situações que ta kontise na mundu di voluntariadu. Ora ki pessoas ka ta pagou ou, ou pa, pa trabalho que ta faze ki bo bu ta disponibiliza. Mas si Zé Luís, por exemplo, hoje daba um stop. E kantu N disidiba di N disidi di larga prujetu di bes ki na últimu era txeu atakis kontra nha kabesa psikolojikamenti kontra nhas famílias ben uns ben uns uns épuka ki pesoas fika ta ataka mi ta involve nhas famílias à volta e tio pai mãe família nton ten ki ta involve família nton nhas família disidi pa para ku es kuza mo Si pa mi ta due imajina pa nhas familia, nhas irmon, nha pai, nha mai, pa tudu pesoas ta txoma di nomi na Facebook, ta kalunian, ta kria imajen falsu, ta faze montajen di palavrons. Anton foi un kuza ki tudu nhas familia sinti. Nton N disidi N kaba ku prujetu mesmu. Foi foi difisi, ma N disidi, N faze runion, N fla oh da tenpu. Nton nunka N resebe xamada na nha vida, nen na nha aniversariu. Nunka recebi mensagem na nha vida, nunka recebi post ki es poi na Facebook, pessoas ta ta poi imagem ta pidi pa N ka disisti, nunka odja, nunka N ba kuma ta fladu kes jornais online, a semana, a nação, e socorro, es pon tudu jornal di Cabo Verde o fim do projeto Zé Luiz. Ma nunka es pô un trabadju ta faze pa poi na ses pájina si pa yeah. Kantu N foi pa projetu disidi sai di larga N ba tudu notísia ki ten di Cabo Verde kes i na na i na tudu kes pájina ki ten online. N resebe, N resebe mensajen di bispu di Cabo Verde. Padres, pastores di várius seitas, e professores, e pessoas ki eu nunka obi, pessoas ki N txaba inpurtanti, fla sin, txuma papia ku mi, N fika txeu stranhu, ta da-m konsedju, e jogadores di futebol, e pessoas di Europa, e pessoas di várius pessoas ki mi nen ka si izistiba na Merka, pa N ka dizisti, e pessoas koitadus ki ta fla, oh bo djo matanu. Nton, N fika ta resebe txeu mensaji pa ka larga. Nton, la ki N ben pensa, N fla, asvês N ka tinha noson di trabadju. Inpaktu ki sa ta fazeba grandi. I i mensajen di pesoas di várius organizasons inpurtanti ki nunka nu fala, fla, nton bu ta sigiba prujétu. I Bu teve txeu pesoas di várius instituisons, várius níveis, di várius kategoria ta sigi prujetu aves di forma sen komenta anonimatu. Kandu N fuma txiga fin di prujetu e mensa apelu pa ka sai, pa anda un tenpu, pa diskansa, ma pa ka larga prujetu mo ki ta sofre kenha e ka Zé Luís nen e ka bo LP, e kes pesoas vulneráveis, kes pesoas sta na Kabu Verdi abandonadus à espera de uma solução. Zé Luís, Onde é que sta solução? Projeto Zé Luís. Não só projeto, mas tem várias associações que apoiam bom trabalho na Cabo Verde. Mas no momento ali, tudo pessoas, maioria, se esperança, fé, é que na projeto, mas projeto, imigrantes ta ajuda. Às vezes sa ta kontise un bon trabadju, un izénplu, sima kel podcast li, é un bon trabadju ki nu sta faze déntu komunidadi. Pesoas pode ka apoia, é kes ka ta apoia-nu enkuantu nu sta ativu li, óra ki nu bai, pode ta ser ki pesoas ta ben xinti sodadi. I apoia un projetu mo kel-li, un podcast, é sinplis, é un partilha, é un é un share, un kel-la, é un like na YouTube. Podcast é un kuza mutu inpurtanti. Mutu inpurtanti, ya. Purki bo nu sta nun mundu na ki é teknolojia. Por exemplo, bo só liga dja-m porque as pessoas, dja nu pasa imajen, dja nu pasa trabadju resumidamenti, pessoa ten un noson, então é un grandi trabadju. Un voz ku kualidadi E na si un pessoa ta ta tinha dúvida, dja fla, ah, ma ta tudu kuza es faze, então bo dja danu grandi suporti. Exato. É por isso ki nu ta fla sempre pessoas ki obi pa ta suporta, porque ka só ora ki nu sta afrontadu, LP, N kre ba bu programa. Nau, nu ten ki suporta. Ten ki suporta, ya. Ma foi boa konversa, Zé Luís. Bu ta tinha algun otu pergunta ku ta kre pa nu tokaba nel? Algun otu? N kre pa nhos sta vontadi. Si nhos kre konxe prujetu dretu, nhos faze pergunta. I so pa N konklui, pur izénplu, na 2024 li, nu pena N ka mandaba kel, N ka manda kel imajen, nu tene un kriansa di Fogu, di Txana Skalera, ten Un anu i tal, el ten uns kuza na boka grandon. El ta ba ser operadu agora na mes di abril pa dotoris di Merka. Xa é un gran purki atraves di un dotor na Kabu Verdi, ki nu ten nu ten alguns dotoris ta rekonhesenu na Kabu Verdi. Nton, i nu ten txeu kazu gosi nu kustuma da kara. Nu ta mostra kel dotor, ok ekipa sta ba di Merka, kes dotoris ten bon fetu trabadju na Kabu Verdi, ta ser operadu. Nu ten mas un joven di Santantãu, Portu Novu, ki tanbe ten 20 tal anu, ten un kuza na boka grandon. Ki nen ka ta ri, ka ten autostima, porque rosto é tudo di un mudjer. E também ta ba pa praia já agora na mês de abril li, pa ba odja kel doutor. Então nu sta kontenti porque nu sta ta odja ainda pessoas ta akredita na nos. Por mesmo as pessoas ligadas à saúde, nu ten bons grupos di doutores e nu ten doutora Denise, ki é un doutora nova, mas un doutora muito inteligente, un ser humano ki kualker pessoa ku problema na pé, El é spesialista na pé. El ten, nós gosta di pessoas ku problema na pé, nu gosta manda ka. Tudu Doutor Denise num clínica frenti hospital Agostinho Neto. Também projeto tem grande protocolos na Cabo Verde. Nu tem protocolo ku um dos maior clínica privado de Cabo Verde, que é Medicentro, lá na São Vicente, que é um pequeno hospital, digamos assim, porque é uma clínica privada que tem tudo, até cirurgia. internamentu. Nu ten bon protokolu ku Klínika Medicentro e foi primeru instituison privadu ki rekonhese prujetu. E senpri es da-nu valor purki senpri suma ki dotor i Anderson, diretor, ta fla ma es gosta di ária sosial, es gosta di djuda ma so ki es ta kre djuda djuntu ku algun instituison ki es sabe ma es ta djuda purki aves kabuverdianu gosta di proveita. Pur izénplu, mo mo bu ta pidi ajuda pa faze un kuza, bu ta ku unha grandon, kabelu podri, iPhone 11. Você entende? Então, esta que ajudava sempre, mas tem esta, mas esta que ajuda, mas pessoa que realmente que Mas- tem condições. Pessoas que- E através de projetos, Zé Luís, por exemplo, qualquer pessoa que vai fazer TAC no nome do projeto, e vai ter descontado 10 conto. Se quer TAC é 30, tu paga só 20. Porque tu dentro. E, yeah, por exemplo, tem bom Que não é protocolo, capacitado. Nu ten bon protokolu ku Medicentro, nu ta agradese li a instituisaun da Klinika Medicentro. Nu da-s un mákina di prizenti, un mákina ta faze raio-x di denti, 20 mil dólar la na Mérka, oferese-s komu gratidãu pa rekonhese trabadju di prujetu. Nu ten protokolu ku Oticalia i di óklus di vista tanbe ki kualker pasienti ki ba na nomi ki nos prujetu leva, nu ten diskontu ja di 8, 10 i basta di óklus susial. Nton alguns lugaris dja sta ta konxe prujetu. Nu ten bon protokolu ku Oticalia, nu ten un bon protokolu tanbe ku kel klinika da ka ke bu levou, unde ku ta manda kes pasientis pa tratamentu. Nton i, por exemplu, na prujetu nu ta ba ta tenta entra i nu ten alguns protokolus ku alguns i otu instituison ma ka mutu ofisial porque na ka nada nes mumentu prujetu é padrinhu di kel maior i sentru susial na Kabu Verdi ki ta fika la na Somada i nu tive la na mes fevereru pa ta apoia na kauza susial nu prujetu é padrinhu di liseu di São Filipe nu ten alguns skola ki nos é padrinhu otu ta dívida ku es i mas nu ta tenta i kolabora. Nton, é kel bon sinal ki prujetu i prontu sa ta abri porta. N ten un kuriosidadi, Luís Zé Luís, N sa fuji di un poku di kel tema la, ma dja algun vês pesoas foi rekuadu pa fora di país ki infilismenti es perde ses vida? Na evakuasons, nu mandaba un kriansa di São Filipe Fogo, la di Kobon, ki tinha un duensa stranhu, mas moki N fra-bu, dja el dura. Purki infilismenti na Kabu Verdi, Nu ten txeu erros e N ka se vergonha o ke, porque li na Merka o ku ba un dotor o na Portugal ki bo odja ma porque kada dotor ten se especialidade é normal ki bo odja ma kel kauza dja ultrapasau reenkaminhal pa especialista ma na Kau Verdi ka ta kontise es fika ku bo la ta da pa dodu pa li pa la ka se zue ku bu ten imajina fogu Nen tak ka tinha na kel tenpu, bu ki tak ba agora pa fogu privadu, abi nen izami dretu pa faze un ecografia ka ten, bu ta fika ta konsulta pa odju. Nton, kantu es kriansa ba pa Senegal, el bai tardia dimas, el ben more na fogu. Tinha un sinhor di Brava, el di Guiné-Bissau, ma el mora 30 anu na Brava, el ka faze kaza, el tinha prubléma na rins. N tenta djuda-l so pa N xa-l more filis. Pa el insisti pa mandaba el Dakar, pamodi el larga Brava, pamodi Brava ka ten hemodiálise, é na praia, pamodi praia ku São Vicente, si bu ten prubléma na rins ki bu ten ki faze linpeza di sangi, bu ten ki al vive na São Vicente ô na praia. El larga se kaza na São na praia, na Brava, el bai vive na São na praia pamodi el ten ki faze hemodiálise. Fala dretu? Anton, se rins sta na 6, porque mi antis di manda un algen Dakar, Nu ta konsulta alguns médikus pa nu obi opinion. É txeu pesoas ka sabe, ma pa nu la ka, nu ta obi opinion di médikus. Kel médiku fla, Zé Luís, el ta na 6 i prontu. Só ma N kria pa el moreba filís. Pamodi tudu dia pa N manda-l la ka, nen si el ba, kel ben ki el ben more. Pa el odja ma el ka ten más soluson. Deus dal ntende ka ma é un sinhor mutu idukadu. Kantu el bai, es pidiba nos un transplanti na Tunísia. Ma kel transplante ka ser 50 mil dólar. Ma na kes inísiu di prujetu, si si fosi sima agora, juru N ta lansa kel kanpanha, tudu manera N ta sabe N ta konsigi bai, si fosi agora ki prujetu sta más konhesidu. Ma na kes inísiu, ta serba difísil. Nton N papia ku el, N fala infilimenti ma Tunísia, ma nos nu ka ten kel dinheru, el intende. El txiga kel dia ki el ta morre, kantu N korda, N txeu notisia di el morre, ma N txeu se mensajen na nha na nha na nha message. Ta fla si, Bo ku Jailson di Saltus, N ka ta skese di nho nunka. Obrigadu pa tudu i pa nu, memu sabendu ki pesoas ta kritika-nu, ma es ki nu djuda ta leba-nu pa senpri na kurason. Kantu mi N korda, dja staba mortu, N ka rasponde. Ma el morre ku se konsiensia. Ma propi fla pelo menu el odja ma du faze, du tenta djuda. Nton kel dus pasienti li ki morenu na morre un di somada ma prujetu kon partisipa na se viajen pa Dakar. E ja tinha un asosiason e otus pesoas ki djuda e un el morre ma nos du kon partisipa e komo era 100% di prujetu. Ma no dus pasienti ma pamodi El ba tardi. Então kel-li é un difikuldadi ku ta nota na Cabo Verde ki pesoas debe ta evakuadu tardi dimas. Kada un di nhos ki suporta projetu di forma ou di otru, pur izénplu, N ten programa Sen Filtru di Jairson, ki sénpri ki sta afrontadu el é ki ta rekorre. Pur izénplu, ten LP tanbê ki na se podcast agora, i mésmu kes pesoas ki ta partilha post di projetu, ki ta pidi apoiu, tudu kes instituisons, pesoas ki di uma di forma direta ou indireta apoia es projetu. Si es projetu sta di pé, ta komemora 4 anu di izistensia, é ka só Zé Luís nau. Nau, é tudu nos ki di un forma ou di otru. Bo ki da ajuda, bo ki partilha, bo ki mostra un amigu, bo ki faze kel-li. I tanbe nu ten i pesas fundamentais ki sta na Cabo Verde ki são os representantes do projeto Zé Luís Solidário. Porque sem os representantes do projeto Zé Luís Solidário na Cabo Verde, de Santo Antão a Brava, Senegal, esse trabalho que está bonito, organizado, estruturado, mal que está. Então, kes representantes na Cabo Verde, na Senegal, txeu bes, às vezes, é esquecido. Ou é só Zé Luís? Não! Porque nós é um família, é tudo nosso. E Zé Luís sem emigrantes, sem doações, também ka ta funciona. Então nós é um grupo, emigrantes da Europa, que tem apoiado Portugal, Espanha, Luxemburgo, França, Holanda, Inglaterra, Suíça, Alemanha e quem tem recebido, por exemplo, Luxemburgo, é de que país mais que tem recebido ajuda é Luxemburgo, França, e Luxemburgo é aqueles países mais que tem recebido da Europa que tem recebido ajuda, e é Luxemburgo. E, por exemplo, nesse momento, o projeto tem uma parceria com uma associação lá na França, esqueci o nome, que te apoia só com escola, na Cabo Verde. E esta manda através do projeto os representantes lá na Cabo Verde para distribuir. Para uma confiança na nossa. Não tem mais uma parceria com o senhor de Itália, que é de São Nicolau, que está na Itália, que também tinha materiais, Maria Paola, que também tinha materiais de, de saúde para Cabo Verde. Para quem que te manda? Para projeto Zero Estudar na Cabo Verde. Do está na alfândega, do está a fazer distribuição. Então, tudo isso, então, é, foi obrigado, porque se projeto Zé Luís, e aí, eles comenta, Les Granets de Cabo Verde, é uma associação francesa de cabo-verdianos na França, e tem francês, tem cabo-verdianos na França, esta pessoa com escola. Ok. E, e propinas, esta pessoa com propinas e materiais de escola, e através do projeto Este apoio com financeiro. Financeiro também, esta, esta padrinhagem, porque nós, por exemplo, projeto Zé Luís que apoio com padrinhagem, esta apoio com padrinhagem. Esta uma criança, esta padrinha, esta padrinha. E quem quer saber mais, que se tem alguma mãe ou pai que tem dificuldade com seu filho na escola, tentem ter contato com o representante do projeto no conselho, luta tentar através do projeto falar com a associação, com a associação de La Grané de Cabo Verde na França para suportar. Então, é que o projeto Zé Luís, quem que tem entender e compreender, saber, nós, nós temos é tentar junta, motivar sociedade, para nós tudo fazermos algo bom, algo positivo. Porque um alguém só que te pode nada, mim só, quer dizer nada, esse projeto não é de Zé Luís. Esse nome é Zé Luís Solidário, foi o nome que vinha no início, mas esse projeto é de nós tudo. Tudo nós que te acredita na ele, que tu já com um ódio positivo, que te tenta empurrar na costa, para para frente, para fazer algo positivo, para tentar ajudar aquele outro que está lá abaixo. Exatamente. Então esse projeto é projeto de Cabo Verde. É um constante juntamento. É um juntamão para que as famílias vulneráveis na Cabo Verde e São Tomé e Príncipe. Porque não, esse não está registrado Cabo Verde e São Tomé. Apesar que eu apoio São Tomé mais pouco, mas eu tenho apoiado tudo ano São Tomé. Eu apoio aquele pouco, mas nós estamos focados mais na Cabo Verde e São Tomé e Príncipe. Havendo a minha férias, nem que para muito com família, então tenta pouco a pouco tentar reconciliar. E foi bom, aquele fevereiro ali foi muito produtivo, porque quem seguiu hoje trabalho, que não fazia mesmo que poucos dias, não visita aquele Paulo, ali Montabor, levar aquelas caixas, aquelas coisas que vai, foi uma coisa bonita. Treinar mosteiro, 60 mochila no delegado de educação de mosteiro. Não fazer um bom trabalho, aquele pouco que não conseguiram, nós estávamos sendo visitar algumas instituições, tem instituições que nos ajudam na, na coisa, no, alguns protocolos. E então nós, e, mas que eu te falei, férias que tinha, que pouco trabalho, porque querer estar com família, mas ao mesmo tempo também porque querer fazer aquele trabalho também social. Mesmo que inflamação vai para Cabo Verde. Canto ilha, como é? Praia, Praia, Fogo, São Vicente. Ok, faze pessoas visita ki é ser djudadu yeah. projetu. Também, em princípio, ainda está na, na maio também, está tentando reunir mais presidente de Câmara e algumas instituições de maio para hoje a coisa que poder fazer junto mais para ajudar. Então, sempre que vai, tenta reconciliar a ilha, as pessoas mais responsáveis, de câmaras, áreas sociais, pessoas ligadas à saúde para hoje o trabalho que tem feito para ajudar. Então, Zé Luís, o projeto sa ta ten un bon kresimentu. Suma kes tabela ku mostra, sa ta mostra un nice. Não, e, e... a mim tem só de agradecer. E porque quem que te acompanha o projeto, que seguir, acho que nunca nenhuma associação recebeu dinheiro na pouco tempo de pessoas acima mais nós. Porque nós, nosso dinheiro é só pessoas imigrantes que te doam. Mas que foi na 4 anos, eu não, eu não recebi quase 600 mil dólares, é que é pouco dinheiro. Não, é show, yeah. Então, e quer dizer que não tem feito bom trabalho e pessoas estão reconhecendo. E mim tem uma para mim tem só de agradecer. Povo cabo-verdianos, muito obrigado por carinho, confiança e amizade que sempre deposita desde que criei esse projeto há 4 anos atrás. Pessoas têm acreditado na nós e só para falar obrigado mesmo. Exatamente. Zé Luís, tem algum ponto que para não tocar nele ou não para não deixar para ali? Acho que esse ponto que tinha Nhanka fala tudo, mas que só para falar, se você quer ser sócio do projeto todo mês para poder dar alguma contribuição, você mandar uma mensagem e você dar uma contribuição. E quem que está na Cabo Verde não tem nossa conta bancária na banco Banco BAI, Banco BCN, BCA, Caixa Econômica, não tem nós, nós IBAN, o número de conta. Se você na Europa, onde é que você está, pode dar contribuição através de nosso número de conta e todo mês, 1.000 escudos, 100 escudos, 200, 500 escudos. Se você na América também, eu pode dar apoio através de Cash App, Venmo, Zelle, que é 508 345 4809. Pode dar contribuição, ajuda o projeto. E, meu companheiro, projeto é que só pode na papel ou na Facebook, pode projeto bonito, mas projeto bonito pode ter suporte, que é mais bonito. Mas que porque sem suporte, projeto que tu pode caminhar. Mesmo que tu tenha boa intenção, boa vontade de fazer, mas sem aquela ajuda de cada pessoa, nunca te conseguir. Yeah, muito obrigado, Zé Luís. Um azar ali. Obrigado Muito por bem. obrigado mais uma Você vez. sempre, Joy. Mano, Moral. obrigado, prazer. Obrigado.